tardi, bon tardi. Oyentesnan di Mi Deporte 94.7. Awe doño di radio tin magia hasi cuanto bochincha ke ke. Paso nos ta den e luna dushi, luna di mei y ta luna di mama. Pero ata un cantica pa tur nos oyentenan di di pa Dia di Mama. Dia di mama ta un dia di celebra, aunke ki parti di mundu ku bo por ta. Si bo ta un yu ku ta stima bo mama, ku un kariño chikí bo por hasié kontentu. Dia di mama, ban felisit'é i dunele tur loke meresé. Lo mester bira un dia kontentu p'e, pa kada bes e keda rekord'é. Den tempu bon, tambe den tempu malu, tur ora bai e ta kla pa yuda nos, aunke kon leu nos ta for di dje, semper e ta kòrda riba su yuda. Dia di mama ta un dia di selebrá. Awe nos ta manda Fabien pa tur esnan ka hasi ai mi zorgia Beaumont. Fabien pa bo hopi aña mas di bida shosho gosa di bo dia awe tremendo tambe no esey ta un colega di mi cu ta traha na biblioteek mi zorgia Beaumont tambe nos tin Fabien awe pa Stanley Valentin Lulu chikitu yu di drukte awe e yu mas chikitu cu ta mes druk cu Lulu asi aña cu ta mi zorgia Beaumont Fabien pa bo shosho y. E Feliciano ta warda bolo. Tambe nos tin Fabien awe pa Stanley Valentin cu ta cumpli 70 aña di edad. Stanley, danki pa laga Pastor Curtis stay awe cu nos na Rincon. Bo ta bendiciona. Esnan cu tin hopi tempo sin bay misa awe, bay misa awe na Rincon pasobra nos tin Pastor Curtis. Ban ban scucha palabranan bendiciona. Mañan ta Sir y Albert Christian. Di Albert misa, pero di Sir. Sir. Anto tin misa p'e tambe. Tambe cu Pastor Curtis? Misa, pero tin misa p'e mañana. Saludos aya ta bay na Rin Saludos aya ta bay na Rincon pa Leon Mercera, Udi Mercera, Jessa Mercera y tambe pa Chucu Siriante Trinidad. Saludo pa bosnan tur, bosnan ta cu di vakansi, corda gosa hopi. Nos ta da arranca cu nos deportenan cu nos tin pa awe. Informacionnan cu nos por a ricibi di esnan cu a organisa e race Result Rincon Battle dos binti nuebe na Judo Club na Rincon. Den categoria di Paki Será number uno a bay GB Gilberto Vrolijk, number dos Braga Power of Danny Angel, number tres Jason Racing of Jason Pop. Den Lightstock nos tin na prome lugar Res Bula Team of Cedric Cheche Mercera. Number dos Hitman Racing of Raymond Melan. Number tres Res Bula Team of Cedric Cheche Mercera. Best Elapsed Time Res Bula Team of Cedric Cheche Mercera with his Ford Mustang Heat Fleet with 1660 secondo. Esakinan ta auto no Feliciano e race. Stock Stock na prome lugar a bay Bichota Racing of Michael Michel Martijn, number dos Trevor Racer of Jutmar Borgot, di tres Bichota Racing of Michaels Martijn. Tambe nos tabatin Camaro with 1643 seconde. 75 Outlaw, number uno. Res Bula Team of Cedric. Cheche Mercera with his Ford Mustang Borla. Number dos, Bichota Racing of Michel Martijn with his Ford F 650. Number tres, Res Bula Team of Cedric. Cheche Mercera with his Chevrolet Corvette Yellow Fever. Best elapsed time Danny Engel of Braga Power with his Dodge Charger AMS with 1627 seconde. Ta esaki ta ta e informacionnan cu nos tin di Mike cu a manda nan pa nos. Laga nos tin wak cu Mike tin mas informacion pa nos. Si? Mike ta gradici tur esnan cu a coopera di un of otro moda pa cu e evento cu por a tuma luga y e ta conta den futuro cu tur esnan cu ta sostene. Fabien na tur e ganadornan cu nan autonan cu ta core riba e pista cu nan ta pone pa core riba dje, e pista cu e meneer Feliciano Tastista tabata tin. E pista y nan ta usando pa pone auto chikitonan core. E meneer tabata den programa siman pasa cu nos. Y nos a ricibi tur e informacionnan. Un danki ta bay toch na nan door cu nan ta ta manda nan informacionnan pa nos. Mas informacionnan cu nos tin cu ta hopi cayente la nos bay prome na nos isla di Corsou mirando cu aya na Corsou tambe nos tin cu wak e muchanan cu ta hungando e parti di Little League. Nos tin un informacion cu nos a busca pa cu na momento cu muchanan ta hunga cu cu meneer De Caster ta informa cu mayornan mes ta influencia muchanan durante weganan. Segun nos por a comprende di e pelotero profesional Shurendel De Caster, kende a duna algun remarke sumamente interesante. Shurendel ta splica cu e aña aki el a wak diferente wega for di inicio den weganan di playoff den tur e categorianan. Shurendel De Caster e e fanaticonan cu ta mayor of loke sea e muchanan ta comporta di un manera no corecto y cu ta nan mes ta influencia e muchanan. Tambe e ta bisa cu un persona mas madura cu e muchanan, e ta imagina su mes cu como un mayor lo bo sa di comporta bo mes mas miyon y cu bo mester ta un ehempel pa e muchanan. Tambe ta bisa cu su mayornan e ta sigui bisa cu e mayornan comporta nan mes bon, e muchanan tambe lo comporta bon. Y si e haci algo robes mes, e lo mira cu el a actua robes. Pero si e ta mira e mayornan y coachnan ta haci cierto cosnan cu despues e tambe ta haci, nunca e lo por pensa cu e locual cu e ta haci ta robes. Si e mayornan ta actua di forma robes, tanto na veld como na cas, ta imposibel cu por spera un bon comportacion di nos muchanan. Pa loke ta e hungadó Will, De Castro ta splica cu e hoben aki tin un talento increibel y apesar di su edad e mucha sa esaki bon bon. E ta un gai chikí di 12 aña, poncha y fanaticonan mayornan ta grit'é yen di cos. Ora cu e mucha dal un bon batazo e tambe ta celebra na su forma cu kisas e mayornan fanatico nan ta gusta, pero ta asina e beisbol ta. Segun De Caster, De Caster ta splica cu un mucha asina na momento cu coach reclam'é, E ta bisa e coach cu nan tambe a haci mescos cu ne. Pues, e mucha atrobe ta wak riba hende grandi. E ta splica cu e gai chikit ta wak riba e mayor. Of riba e hende grandi. E mucha por ta bon, pero e mester ta ehempel y mester traha riba su disciplina den deporte. De Castro como coach bo no por emociona mas cu e muchanan. E ta bisa ku tantu mayor di pariba pa komo pabou, coach di pariba i pabou, mester kuinsa mira e kosnan aki. E ta bisa ku na mucha el a hunga bou di Frank Coulier i nunka el a yega di mira Frank, ni Tonchi Martina, ni Shon Ki, ni Eddie Duo, ni Ganga Chirino, ni Chebu Juliana. Niun di e hendenan aki hasi e kosnan aki. E ta splika ku si bo mira bo coach hasi e kosnan aki, bo tambe lo hasi meskos dia bo bira coach. Komo coach bo ta edukando e mucha mester implentá rèspèt den e mucha i stòp di wak solamente ganamentu na lugá di forma e mucha. Jurendel de Caster ta sigui splika ku pa praktiká deporte bo mester tin rèspèt i disiplina. Si bo no tinié bo no ta yega muchu leu kon bon talento ku bo tin, kon bon hungadó ku bo ta, pero si bo no tin e dosnan ei, bo disiplina, bo rèspèt, tur bo ta kai hopi chikitu pasobra hopi bon bo ta, pero bo mester tin eseinan tambe pa bo ta un bon deportista. Nos por bisa ku Yankees a pone Aaron Judge riba lista di DL. Ayera na New York e ekipo di Yankees a pone e outfielder kapitan Aaron Judge riba lista di hungadónan lekshoná. E ekipo, un sla fuerte ku aktualmente ta den bòm di e divishon Oost di Liga Amerikana. Judge tin e lekshon na altura di su buikspier links, un lekshon ku e ekipo di New York Yankees mester tin pasenshi kuné. E ta elegibel por wòrdu aktivá di ocho di mei pa e wega kontra di ekipo di Oakland Athletics. Pa remplasá e outfielder kapitan Aaron Judge, e ekipo di New York Yankees a yama e outfielder Franchy Cordero, e manager di e ekipo di New York Yankees, Aaron Boone, a duna di konosé ku e ekipo ke mantené un pensamentu di potrèt grandi na momentu ku pensa riba salú di e outfield kapitan Aaron Judge. E temporada aki nos no ke pone den un posishon unda ku e ta sufri lekshon krompremetré otro kaminda. E lekshon ta bira algu otro òf pió. Segun e manager di e ekipo New York Yankees Aaron Boone a duna di konosé, Judge a hasi un tèst di MRI despues di a sinti doló siman pasá djaweps. E no a partisipá den ningun aktividatnan di beisbòl for di siman pasá djaweps unda ku el a sufri lekshon den un wega kontra di e ekipo di Texas Ranger. E lekshon a pasa for di siman pasá djarason unda ku e outfielder kapitan Aaron Judge a slice na tersera base na momento ku el a purba di roba un base den un wega kontra di e ekipo Minnesota Twins. Den bintiseis wega di temporada aki e outfielder kapitan di e ekipo di New York Yankees, Aaron Judge di e averahe di 261, seis horon i 14 kareda empuhá. Nos ta bisa pronto rekuperashon na Aaron Rudge pa pronto e por ta bèk riba tereno. Notisianan no masha bon pa Lionel Messi. PSG a suspendé Lionel Messi pa dos siman. E ekipo di Paris Saint-Germain a suspendé e estelar Lionel Messi pa dos siman despues di a keda sin entrada djaluna último pa asina biaha pa Saudi Arabia. Nan a anunsiá e notisia promé e tèkniko franses di e ekipo di Paris Saint-Germain, Christophe Galtier a duna di konosé na su hungadónan ku nan lo tin dos dia liber djaluna ku djamars si nan a gana e ekipo di FC Lorient djadumingu último, pero un derota lo resultá e hungadónan wòrdu yamá pa entrená djaluna. Messi a puntra ku si e ta haña chèns pa biaha pa Saudi Arabia pa asina honra su deal di sponsor komo un embahador di e pais i e tèkniko franses Christophe Galtier ku e direktor tèkniko Luis Campos a duna e lus bèrdè pa bai si e resultado ta sea gana òf empatá pero no un derota. Di fuentenan a duna di konosé ku e situashon a krea tenshonnan den e kamerin di e ekipo di Paris Saint-Germain ku algun di e hungadónan mal kontentu ku e insidente. E estelar di e ekipo di Paris Saint-Germain, Lionel Messi, su kontrat ku e ekipo lo vense final di temporada aki. E ekipo di FC Barcelona en buska na e posibilidat pa firma e estelar di Lionel Messi di 35 aña di edat. Feliciano, FC Barcelona ke firma Lionel Messi, ke men ta basta sèn nan tin ku bin kuné pa Messi. Maske e presidente di La Liga, kende ta Javier Tebas, a atvertí e liga lo no kambia su regla finansiero pa permití Lionel Messi regresá. Esakinan ta kosnan ku ta sosodé kaminda ku tin hopi sèn ta drei, bo ta haña bo ku mayoria di kosnan ku e sèn ta drai pero e hungadó ke hasi i deshasí manera ku e mes ke. Mas informashonnan ku nos tin internashonal ta, Judoka Tiskadek Dus tambe a lekshoná i ta pèrdè mundial. Aya na Hulanda Amsterdam, faltando algun dia pa e mundial di judo ranka sali na Ketar e selekshon hulandes ta sufri un di dos kontratempu. Ta trata di e judoka Tornike Jaskadua ku tambe a kanselá su partisipashon na e kampionato mundial despues di a sufri un lekshon. E judoka ku ta kompetí den e kategoria bou di 60 kilogram a sufri un lekshon di hamstring durante entrenamente entrenamentu. Anteriormente tabata e judoka Gekke van den Berg, 63 kilogram, ku a retirá debí na un lekshon na garganta. E mundial di judo ta inisiá dia shete di mei na Doha, Qatar. Esaki ta e di dos judoka di Hulanda tambe ku ta kanselá su partisipashon. Mas informashonnan ku nos tin ta. IJF a nenga ocho miembro di Rusia pa partisipá den mundial. Un total di ocho miembro di e delegashon di Rusia a keda rechasá pa haña akseso na e kampionato mundial di judo ku ta tuma lugá di shete te ku diestres di mei próksimamente na Doha. E desishon aki a keda tumá pa Federashon Internashonal di IJF. Ta asina ku e miembronan di Rusia por partisipá bou di bandera neutral, pero huntu ku esei nan mester kumpli tambe ku un antidat di kondishonnan adishonal. No muchu kla si e ocho personanan ku a keda rechasá ta deportistanan, ofisialnan òf si ta trata di hendenan den e kuerpo médiko. E kondishonnan ku mester kumpli kuné pa por partisipá ta ku e personanan mester kompetí komo deportistanan neutral. Nan no por ta tra den ehersisio i òf forma parti di un servisio di defensa i nan no ta sostené e guera. For di un investigashon basta profundo a resultá ku ocho persona ku ta forma parti di e delegashon di Rusia no ta kumpli ku e kondishonnan menshoná. Asina IJF ta indiká den un komunikado tabata riba sugerensia di Komitey Olímpiko Internashonal ku IJF a bai di akuerdo pa permití partisipashon di atletanan di Rusia i Belorusia atrobe den nan kompetensianan bou di bandera neutral. Relashoná ku e desishon aki, Ucrania a disidí na boikoteá e kampionato mundial. Asina ta ocho di e miembronan di Rusia no por bai mundial mas. Kosnan ta sigui. Pa parti Mi Deporte 94.7 nos tin mas ku Brooks no ta bai regresá Grizzlies mas. Informashonnan ku nos tin despues di un seri di momentunan kontraversial den derota di promé buelta di playoff di Memphis Grizzlies e periodo di seis aña di Dillon Brooks ku e organisashon a yega su final. Segun fuentenan, Grizzlies a bisa Brooks ku e no ta bai regresá e ekipo bou di ningun sirkunstansia. Durante nan reunion di salida ku ofisialnan di ekipo den e dianan ku a pasa. Tin indikashon ku ámbos banda a determiná. ku tabata den e mihó interes pa tur dos partido kue nan mes rumbo. Durante su tempu ku e ekipo Brooks a bisa ku e ke hunga manera e forward di Golden State Warriors Draymond Green. Esei ta algu tòg poko pekuliar, teniendo na kuenta nan dos a yega di bringa na algun okashon. E partida di Brooks i Grizzlies parse a bin durante derota di e wega number tres kontra di Los Angeles Lakers. Despues di viktoria di wega number dos, Brooks a yama LeBron James bieu i ku su presentashon a kai kompará ku su tempu den Cleveland Cavaliers i Miami Heat. El a keda eksplusá durante wega number tres despues di a dal James na su parti íntimo den komienso e di tres periodo. Djadumingu, NBA a anunsiá ku Brooks a risibí un multa di 25 mil dòler pa no mustra su desponsibilidat na prensa despues di wega. Adishonalmente, e presentashon di Brooks riba kancha tambe tabata un problema pa Grizzlies. E hungadó di 27 aña a tira pa solamente 39.6% for di riba kancha durante temporada regular. Durante playoff tabata mas malu ainda, kaminda el a tira 31.2% den 12.8 intento pa wega. Aki banda nan nos tin gana di mira 25 mil dòler normal. Aki bo ta haya 25 mil dòler pa no mustra bo disponibilidat na prensa, Feliciano. Oh. Ke men plaka ta drai. Plaka, plaka, plaka. Pa esnan ku ta hopi fama manera nada. Mas informashon deportivo ku nos tin ta ku bo ta haya bo ku Chris Paul a bandoná wega. Aya na Denver, e point guard di ekipo Phoenix Suns Chris Paul a bandoná e wega djaluna último den di tres mitar kontra di ekipo di Denver Nuggets debí di un leshon na su hamstring. Hopi di hungadónan di basketbòl ta sufriendo leshon e dianan aki. E ekipo di Denver Nuggets a gana e ekipo di Phoenix Suns na un score di 97-87, kual tabata e di dos wega di e konferensia di West. Paul su estado ta un duda, unda ku e serie ta kontinuá awor na Phoenix, unda ku ekipo di Suns ta atras na 0-2. Den e serie kontra di ekipo di Denver Nuggets. Ku e di tres wega programá pa tuma lugá djabièrnè awor. Nos ta kere ku e ta rekuperá mas lihé ku ta posibel, nos lo ta huntu kuné. Nos ta bai pone sostené kompleto awor ku e ta leshoná segun e shooting guard di ekipo di Phoenix Suns. Devin Booker a anotá 35 punto i kobra 6 asistensia den e wega di djaluna último. E veterano Chris Paul a kue su hamstring links tene den di tres mitar despues di e bataya ku e guard di e ekipo di Denver Nuggets Kentavious Caldwell Pope pa un bala unda ku el a sufri leshon. Paul, di 38 aña di edat, djasabra último, a deal ku vários leshon den playoff durante di su karera. Na tur el a keda for di akshon pa 8 wega di playoff debí di un leshon mas resien kual tabata durante di e serie kampeon di e konferensia di West di aña 2018. Pa e último dos weganan unda ku e ekipo di Houston Rockets, kual e tabata hunga pa e temporada ei, tabatin un bentaha di 3-2 riba e ekipo di Golden State Warriors, Chris Paul tin un averahe di 12.4 i 7.4 asistensia durante playoff. Kosnan ta sigui kayente den basketbòl shonan ke men di si bo ta fanátiko di basketbòl, nos ta sigui saka nan. buska nos informashonnan via di internet. Tambe nos tin mas informashonnan den mundu di bòksdó. Bòksdó prespekto Wilfred Florentin asesiná na Paris. Mundu di bòkseo ta di luto ku morto di trágiko di e hóben bòksdó franses Wilfred Florentin. E prospekto peso pisá di bintitres aña ku tabatin un rèkòrt di tres pa sero, a keda asesiná den oranan di mainta di djadumingu último na Paris. Le Parisien, E bòksdó, e hóben bòksdó a pèrdè su bida den un tiroteo. E kousa eksakto ta bou di investigashon ainda, pero segun vershonnan no ofisial, E bòksdó lo a hañ'é enbolbí den un kaso di bringamentu i durante e eksidente aki a risibí dos impakto di bala di arma di kandela. Despues di e insidente lamentabel aki, a transportá e bòksdó franses Wilfred Florentin pa hospital ku urgensia. Pero lamentablemente dòkternan no por a hasi mashá pa Florentin ku a muri na hospital. Florentin tabata un bòksdó amateur prometedor, pero su karera amateur a keda manchá i interupí na momento ku el a keda suspendé despues di a agredí un entrenadó. Na e momentu ei Florentin a opta pa bira profeshonal pero no por a bringa na Francia. Durante su carera relativamente cortico, Florentrin a bringa na Dinamarca, Luxemburg cu Monaco y di forma tragico esaki a yega su fin. Wilfried The Black Beast Florentin a keda asesina y ta laga dos yu chiki atras. Informashonnan mas ku nos tin di deporte ta Martin Odegaard ku dos gol kontra Chelsea FC. E temporada di futbòl di aña 2022, 2023 di Premier League a kontinuá ayera ku e último enkuentro di fecha. E ekipo di Arsenal FC a risibí bishita serka e ekipo di Chelsea FC Mientras Stadium na London. Den e promé mitar, e enkuentro di e ekipo di Arsenal FC tabatin e wega kontrolá ku vários oportunidat kreá. Mas posishon di bala na minüt diesocho, e mediokampista Norega kapitan di e ekipo di Arsenal FC, Martin Odegaard, a anotá via di un asistensia kobrá pa mediokampista veterano Granit Xhaka, pa asina duna e ekipo e bentaha na un skor di un pa sero. Na minüt 31, e mediokampista noruego kapitan di e ekipo di Arsenal FC Martin Odegaard ta bolbe anotá via di un bala krusá kobrá pa e mediokampista Granit Xhaka pa asina ekstendé e bentaha na un skor di dos pa sero. Kuater minüt despues, E delantero brasilero di e ekipo di Arsenal FC, Gabriel Jesus, ta anotá pa asina ekstendé e bentaha na un skor di tres pa sero den e di dos mitar di e enkuentro na minüt 65. E atakante ingles di e ekipo di Chelsea FC, Non Madueke, a anotá via di un asistensia kobrá di e mediokampista kroata Mateo Kovacic, pero finalmente e ekipo di Arsenal FC ta logra e viktoria na un skor di tres pa uno. Informashonnan mas ku nos a trata na buska ta, segun nos por a komprondé ayera ku Barcelona a gana dos sero di Real Madrid i Barcelona ta riba un racha hopi mas haltu for di Real Madrid Mirando ku kosnan sigui weganan sigui durante di e siman aki, si Real Madrid sigui pèrdè e tin posibilidat di bai te na di tres lugá, mirando ku awor aki Barcelona ta situá na promé lugá i Real Madrid na di dos lugá. Nos tin aki na Boneiru hopi fanátikonan ku ta di Barcelona i hopi tambe ku ta di Real Madrid. Ban mira kiko ta bai sosodé. Den e siman aki entre e dos ekiponan aki, esun ku duna mas bataya lo por logra. Real Madrid lo tin gana di keda na di dos lugá, mirando ku e no hasi su bèst e lo baha bai na di tres lugá. Nos ta sigui buska e informashon i tambe nos ke sigui profeshonal profeshonalisá nos mes pa nos por tin hopi mas informashonnan di La Liga, di MLB, di basketbòl. Tambe di futbòl, di moda ku nos por trese nan hopi mas mihó dilanti. Pa ami, Erika Mercera i señor Feliciano Piloto, tabata un plaser di a informá boso tur loke nos a buska di deporte. Mañan ku Dios ke nos tin el señor Renny Winklaar. Pasa un felis mèrdia. Ayou! Den tempu bon, tambe den tempu malu, tur ora bai e ta kla pa yuda nos, aunke kon leu nos ta for di dje, semper e ta kòrda riba su yunan. Dia di mama ta un dia di selebrá, aunke ki parti di mundu ku bo por ta, si bo ta un yiu. Awe ta djarason, dia di tur kurason. Wow! Ora ku ora ku nos bisa e palabra igual nos ta kòrda riba nos ex kolega. Anto ku Feliciano tin rason. Awe nos ta awe Omiras tin pa ofresé bo, lasaña, snei, bonchi stobá, balchi buní i filè di piská kòrá. Awe sigur Eddie lo ta kome lasaña, Feliciano. Eddie gusta su lasaña. Yama Omar na shete ochenta, 28 ochenta i e ta sirbi bo ku un sonrisa pa bo por kome bo lasaña, snei bonchi stobá, balchi buní, filè di piská Kòrá. Tambe nan ta ei for di Shetori mainta, Lu Ellen, Rashida, bo ta haña bo tambe huntu ku Allen, nan tur ta ei for di Shetori mainta pa nan sirbi bo pan ku pan ku karni, pan ku galiña, pan ku salada di tuna, pan ku salada di karkó, tambe bo ta haña bo ku johnny cake, pastechi, kroket, awa di lamonchi. Tur eseinan nan tin pa ofresé bo. Kòrda bon, yama, yama, yama lié pasobra pa bo no yega lat, pasobra awe tin lasaña i e number di telefon ta shete ochenta 28 ochenta. Lupita i Luwellen, Rashida, Allen i Omar ta warda bo ku un sonrisa. Tambe nos tin Ifex Technologie di Lusdari Gironga. Awe. E ta bisa bo, Pasa, pasa pasobra bo ta haya bo ku spesialidat di telefonnan aya na Hanchi Ambuana number uno. Bo por yama yamele tambe na shete ochenta, shete ochenta i seis, 33, 33. E tin Samsung Apple. E tin tambe screen protector. E tin tambe tur pan, e ta drecha tur pantaya i tur loke bo mester di di drecha na bo telefon. Tambe e tin. Tur e tiponan modelonan hopi bonita e kaartnan pa bo hinka e telefon aden. Nan ta abri di djaluna di nuebe ora i mainta te seis or djatardi. Riba e djasabra si, Joey ta abri di nuebe ora i mainta pa tres or djatardi. Dikon nos ta bisa Joey? Paso tur hende konosele pa años komo Joey. Yamele na shete ocho seis, 33 33. Nan ta situá aya na Hanchi Ambuana number uno. Dilanti Pachi, kòrda bon, kore bai liye liye, paso nos ta bisa drenta manera karawachi sali manera limosin, ke men di Joey ta drecha bo telefon nechi nechi pa bo òf no Joey saludo pa bo. Tambe nos tin mas kasnan komersial. Max Sumter Stratenmaker, bo a tende? Kaya Charles Beukenboom sinku. Max. Max Sumter mas dushi ku suku. Yama Max na shete shen 72 48. Max ta pega kantidat pero kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku. No lubida ku Max si ta traha pa bo shete dia pa siman. Max ta traha di djaluna pa djadumingu. Max t'ei pa sirbi bo. Max Sumter mas dushi ku suku. Saludos pa bo Mark. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV. Serka Gami bo ta haña kumpra tayer pa outo luhoso, pa pick-up, pa truck i tambe heavy equipment. Kumpra tambe bo chup pa outo luhoso, pick-up, tayer i truck i tambe heavy equipment. Dal Gami un yamá na 520 43 06. Kòrda bon, Gami ta situá na Kaya Korona. Yama yama Gami lihé pa bo kore ku tayernan hopi bunita riba kayanan di Boneiru. Gami su number ta 520 43 06. Nos ta kla? Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford, mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe, di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi model tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Tur esakinan di unda Ackerman Auto Supplies. Nan ta masha gusta. No keda sin bishita Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur auto, sparkplug, platina, condenser y punta di hasnan. Tambe ta keda Napa ora bo tin mester piesa pa auto ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. No lubida cu Napa Auto Parts tin tayer tambe na stock. Nan tin bateria, nan ta traha slang hidrolico y nan ta representante di e tremendo zeta cu yama Valvoline. Na unda bo ta haña esakinan na Napa Auto Parts. Loteria Pavo Real caminda semper bay bo ta un ganador. Loteria Pavo Real ruman, bo tin pensa di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou. Mi ta recomenda bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa cu awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon y Playa. Dies kantor di number rond Boneiru y ke mesun amabilidad ki e mesun smaak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nomber di Loterias Pavo Real. Y tambe Pump Station Rincon pa bo por tank trankil, Pump Station Rincon gasolin, gasoil, boter di gas chikitu. Tur esakinan ta na Pump Station Rincon. No lubida tambe cu tin zeta pa motor, tanki gasolin como di gasoil. Pump Station Rincon pa bo tank super trankil. Ta na Pump Station Rincon bo mester ta. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Fábrika di Blòki Balentina. Blòki pa blòki tur blòki n'ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di Fábrika Blòki Balentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesa di beton, balustrada, tur esaki di Fábrika di Blòki Balentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino, Pero kuidou, pa bo no brua, pèrdè plaka. Paso esun ku ta bende blòki ta esun di B. Valentina, B di blòki. Punta Blanco Chicken Farm, E webonan di mas tierno, mas dushi di mundu ta e webonan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa ku webonan di wing ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Kiter, pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter, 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 nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium ta na Kiter bo mester ta. Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Tung Fong Store, Tung Fong Store bo mesa. Bo mester algo pa bo bisti nechi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Mas ku klaru, no lubidá ku Tung Fong Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur kos ku bo ta pensa di un tremendo negoshi. Mester tin, bo ta haña na Tung Fong Store. Nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zevendegs, tayó, bestek, grill. Tur kos bo ta haña pa na Flamingo Party Rentals. Pa kasa dos tres bia kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Flamingo Party Rentals. Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio? Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion? Flamingo Party Rentals. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, Flamingo Party Rentals. Pa tur esakinan, yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo Party Rentals. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kriabon. No lubida, nan ta keda kaminda ya tobako i Kriabon tin hopi kuminda pa bestia ku a kaba di yega na Kriabon. Constant BV di nos amiguita Liseta huntu ku Patun Saragosa. Bo mester di un wc bon, un wc ku no ta gasta hopi awa. Mi ta rekomendá bo e wcnan ku nan ta bende na Constant BV. E wc su sistema ku nan ta traha airu, vacuum. Ora bo flush'e e ta hala e shushi bai kuné. Un tiki awa ta basha, esei ta pone ku bo ta gasta ménos awa. No lubidá ku nan tin e veneno ku nan ta mata tur onkruid tambe. Constant BV i bo por swipe tambe na Constant BV. Yama Liseta libremente. Malas Catering, Malas Catering Surinaamse eten. Ai Malas, de lekkere pizza, di bami, di roti, oh, God zeg! Oh, housi moxi, ai ai ai, dushi mes hombu na unda? Na Malas Surinaamse etens, ya. Mitar di djesdos nan ta cuinsa, bo por yama tambe y order bo bami, nasi y tambe bo roti. Cabrito na forno, nan tin tambe galiña na forno, gestoofde geit, gestoofde gip. Yama Malas na 782 1586. Yama Malas Surinaamse eten for di djabierna, djasabra y djadomingo. Malas Catering. Union Mini Market Union Mini Market a ricibi fruta y berdura fresco ayera. Mi a pasa atardi mira aki cantidad di fruta y berdura fresco a caba di yega na Union Mini Market cerca Patricia. Bo mester di un crew na Caya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i berduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, bintidos, 78. Union Mini Market! Bonera Grill, Bonera Grill di nos amigo Mike, bo mesa, bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki! Ba cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop? Bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente serka Mike, ku e ta bende bo nèt den oranan djatardi. Na kaya Betico Cruz, einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan djatardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo! Mister Sweeper, Mister Sweeper di nos amigu Jerry Frans. Bo mes sa, bo tin manera bo kliko ta holi malu. E ta holi un oló ku ta bisa, Che, saka mi wayami. Mi ku e oló aki hòmbu. Kon ta yu, holó malu di bestia putrí karni. Laga Mister Sweeper dale un labá pa bo. Limpi limpi. Mira aki, Mister Sweeper ta dale un labá, es ta un olor dushi, manera un olor di perfume. E ta e ta peñamentu di tereno tambe. Mister Sweeper ta peña tur e terenonan ku tin aki na Boneiru, ku tin kapsalon. Mister Sweeper ta dale nechi nechi pa ambe pa bo. Mister Sweeper ta limpia kas, hotel, apartament, tur kos. Yama Jerry libermente. Mister Sweeper, bo a tende? Meyers Mathias BV, Schoonmaakbedrijf, di Orlando Meyer. Bo ta haña nan na 770 88 09, Kaya Tambú 10, Seabirds 5A. Bo mester di kasnan pa hür. Bo mester tambe di kantor pa wòrdu limpiá, dagopvang, kas, apartament. Pasa libremente na Meyers Mathea BV, Schoonmaakbedrijf, serka Orlando Meyer. No lubida di yama nan na 770, 88, 09. Meyers Mathias BV, Schoonmaakbedrijf. Pastechi and More di nos amigu Egon Manuel. Bo ke gana mainta pa baha peso? Bo por pasa libremente seka Egon Manuel na Pastechi Amor aya kanto di awa. Seka Egon bo ta haña bo ku jusnan di lamonchi, jusnan di tamarèn i tambe bo ta haña bo ku tur tipo di pastechi. Pasa libremente for di sinkor òf seka Egon Manuel aya na kanto di playa. Egon! Silfam Cargo and Services. Bo ta biniendo Boneiru pa biba? Yama Gerald Silberi na 701 33 22. Gerald Silberi t'ei pa sirbi bo trese bo container te Boneiru ku tur bo kosnan di kas. Tambe Gerald Silberi ta yuda bo baha tur loke ku bo ke di karga for di container aki na Boneiru. Gerald Silberi su bobcat i su pick-upnan t'ei pa yuda bo. Yama libremente Silfam Cargo and Service. Gerald t'ei pa sirbi bo. Pastechi and more, pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno y nan e ta bo, hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon Colo Berde tin e mihó variashon di pastechi y Johnny Cake nan ku ta keda prepará e momentu ei bo dilanti. Nan ta di bra bra vrum vrum, ba pidié. Bra bra vrum vrum, bo ta kla. Pastechi kòs na beef. Tin karni ham keshi. Pastechi karkó, pastechi piska, he e. Johnny Cake y seafood, Johnny Cake y carco, Johnny Cake cu rookworst. Ta di bra bra vrum vrum, ba pidié. Bra bra vrum vrum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta, ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitar i ocho di mainta. I riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi, ku e gyros, shawarma i saté di shrimp. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta pastechi and more! Ta di bra bra vrum vrum. Rocargo Logistic Services ta specialista den verhuizing, tanto pa paketá y descargá. Rocargo su personal ta atendé bo carga na un manera personal y profesional. Tur siman container ta sali garantisa for di Merca y Hulanda directo pa Boneiru cu un tempo di transito minimo. Agente na Merca ta Amcar Freight. Y agente na Hulanda ta IFC International. Rocargo ta traha bo papel di duana rapido, atende pago di tur bo gastunan di ABV, flete y transporte. Rocargo ta brinda bo un servicio completo cu tur gastu ariba un factura, practico pa bo administracion y sin core core. Cu Rocargo importa bo carga ta facil y lihe. Nan ta situa na Caya Industria 12, telefon shete djeshete ochenta i nuebe bintidos, email info at rocargo dot com. Mi a haya un splikashon ku antes danza strika no tabatin koriente, pero si e paña wòrdu strika. Mi a bai kunuku, ma bai den mangasina, den última mir'é e restrika de den paya. E ta un eru plat ku punta e tin su man riba dje. Na e mannan ta tenele ora nan ta strika. Ora tin hopi paña, dos erunan ta usa pone nan riba kandela pa nan bera kayente ora e eru ta kayente. Ta strika, ta strika bai. Ta strika, ta strika bai. Ta strika, ta strika bai. Ora e heru ta kayente. Ta strika, ta strika bai. Anto tin paña di tur kolor. Ta strika, ta strika bai. Maske ke pañanan ta hopi. Ta strika, ta strika bai. Unda ku bo yega. Ta strika, ta strika bai. Ate paña aki. Strike. Kume paña aki. Strike. E paña ta machiká. Strike. Promé ku bo bisti. Strike. Ta hopi paña tin. Strike. Ta boshi paña tin. Strike. Juffrouw bo saya ta machiká. Strike. Bo blusa ta machiká. Juffrouw bo saya ta machiká. Strike. Bo blusa ta machiká. Esaki ta e strika di antes. Ta strika, ta strika bai. Ora e heru ta kayente. Ta strika, ta strika bai. Anto tin paña di tur kolor. Ta strika, ta strika bai. Maske ke pañanan ta hopi. Ta strika, ta strika bai. machica, juffrouw Bosaya ta machica, bo blusa ta machica, esaki ta rica di antes, ta trica, ta trica bai, ta trica, ta trica bai, ta trica, ta trica bai, ta trica, ta trica bai. Pie di mula ku manga a pasa pa historia masha ten. Antes aya nos grandinan tabatin un i te hasta mas. Saca di den naturalesa e obra di man di nos Creador. Nos grandinan inteligente a haci masha bon uso di dje. Tabata antes pa Rincon, pa bo sa. Hopi importante, Pa bo sa. hopi valioso, Pa bo sa. un necesidad, Pa bo sa. un bendicion. Telelele, la la, telelelele la. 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 Wel Boneiru a mula, anto Rincon ta bisa. Y un trabou tabata pisa, pa hendenan di e tempo pasa. Nan tabata duro, nan tabata fuerte, hendenan balente, hende di trabou. Wel Boneiru a mula, anto Rincon ta bisa. Y un trabou tabata pisa, pa hendenan di e tempo pasa. Nan tabata duro, nan tabata fuerte, hendenan balente, hende di trabou. Telelele, la la, telelelele la. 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 Sin misericordia nan a mula e meishi grandi E mei chikito E kofi pipita E salu bruto E kadushi seku Hopi otro kos. Telelele, la la, telelelele la. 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 Wel Boneiru a mula, anto Rincon ta bisa. Y un trabou tabata pisa, pa hendenan di e tempo pasa. Nan tabata duro, nan tabata fuerte, hendenan balente, hende di trabou. Wel Boneiru a mula, anto Rincon ta bisa. Y un trabou tabata pisa, pa hendenan di e tempo pasa. Nan tabata duro, nan tabata fuerte, hendenan balente, hende di trabou. Telelele, la la, telelelele la. Telelele, la la, telelelele la. That's the sound of your car or truck. That's the sound of your horn. Get in gear with an auto loan. RBC makes it easy to get your own. Subi speed ku un fiansa pa auto di RBC. Sero pago na man, termino di pago alarga y tasa di interes competitivo. Bishita rbc.com/caribbean/gearup. Condicionnan ta aplicabel. That's the sound of your car or truck. That's the sound of your horn. Get in gear with an auto loan. RBC makes it easy to get your own. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. E kue di sushi aki Selibon tin di dominá. E ta hasi su parti hiba sushi landfill. Abo hasi di bo, sòru pa tur sushi ku bo tin, bo benta o tira den ku sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa, kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi o chikí, redusí, reusá i tambe resiklá. Awor ta ori hasi bo kos, tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi, limpi limpi. Chip of swipe y djis dal bo smile. Pago safe ta importante. Importante. Chip of swipe tur montante. Tur montante. Chip of swipe y djis dal bo smile. E ta facil, sigur y automatico. Ora di paga, por swipe pa mi ta safe y ta chepe. Tur caminda, swipe no tin no di cash, bo tin cu chepe. Chip of swipe y djis dal bo smile. Di MCB. Mexicana. ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djarason tres di mei. Siman aki ta siman e Rincon. El a cuminsa djalumingo cu dia di Rincon, ayer nos a tin diputado cu ta seca nos y awe nos tin dos persona di Rincon hopi envolvi den dia Rincon antes y awor cu ta bini for di Corsou pero rinconero di puro cepa, di sanger, di alma, di curason, di con cu bo bira nan ta rinconero nan ta. Nan ta Yapi Oliana y Nel Yanga. Bon tardi, bon bini seca nos. Danki, Nochi. Danki, Nochi. Bon tardi, danki pa e invitacion. Un aña tremendo. Tremendo. Dame cuminsa puntra asina, bo bo sa di aña ta bin, aña pasa tabata un tiki chiki pero. Sí, pero no tabata Bo sa di aña pasa tambe? Sí, sí, sí. Nochi. Bo sa prome palabra di Mi experiencia. prome, mi prome, mi sali bisa asina, mi ta un di esnan cu a colabora cu Dia di Rincon foi su inicio, fe 89. Anto mi por bisa bo ku mi a bini 34, no? Primer tur e añanan bo tin? Tur e añanan ku e dos tan ku a kai E covid, di covid, di pandemia. Pero tur ku ta tei prome mi tabata tei presente na Boneiru. Ke men mi ta hopi, mi tabata hopi envolvi i ku ne amor ku mi tin p'e bario i mirando kiko eigenlijk e lokual ku Broertje a kuminsa kuné na aña 89 ku sigur sigur no a kai den bon tera seka hopi hende, di kual ami a lamentá. Pero awe nos a mira frutanan di e trabou ku loke Bruchi tabata kier hasi. Anto el a plantia esei, anto ta na nos ka keda pa nos sigui dun'é E alimento. e alimento pa asina nos por yega na krese. E dia dia ku nos tampoko no ta ei mas nos sa ku dia di Rincon ta ei pa keda. Ma yega di bisa di aña 2000 den presensia di Bruchi Yanga mi ta kòrda di un reunion ku nos ta tin ku Rincon Uní. Ku Dia di Rincon no ta di Bruchiyanga, Dia di Rincon no ta di Fudeco, Dia di Rincon ta di pueblo di Rincon i pueblo boneriano. Awe, naturalesa a regla e kos aki di tal manera ku awe e kos aki a bira un dia ofisial, kaminda ku gobièrnu di Boneiru ta hopi envolví den dje pa medio di skal, pero mi ta kere si ku e kara di Fudeco mester keda. Esei sigur sigur mi ta kere pasobra kon ku bai bini nos mester duna e duna Cesar loke ta di Cesar. Lógiko. Pero loke si mi ta bisa ta hopi bon ku e forma ku el a wòrdu hinká den otro e aña aki kaminda ku mi a bisa naturalesa mes a regl'é di tal manera pasobra tur hende sa kiko a pasa nos no ke bai den pasado. No. Pero loke si nos ke Nan di, nan di bo si ku a sirbi oloshi, sigui move. Exacto. Oloshi sigui move. Oloshi sigui move. No para. Anke mi tabata bisa nochi un koho aki ku nochi no sa. Ke ta mi amigo? Anto mi sa ku nochi ta kòrda ku ta tin un oloshi pone na Remio Piari den un kanshon. Si, si, exacto. Mi a bin kanta e kanshon i despues tres dia ku piada kite. Tur hende ta puntra riba oloshi. Mi a kanta awor aki na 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 dilanti di sentro di bario. Nan ta puntra mi, Oloshi, oloshi, pero bo kante oloshi si bo no ensaya ku hende ku no sa dje. Ma komo digo, e ta tin su propio ritmo. E ta bon. E ta tin parti. Ke me pa nos por bin bek atrobe ku sigur sigur mi a puntra diferente hende i mi tin sigur sigur di nan ta skuchando awor aki si nan por ta asina bon di yama den e programa anto di Kòrsou biba akinan duna nan opinion. Pasobra ku e punto ta anochi, e dia di Rincon a bira asina grandi, nos ta orguyoso di dje. Mi a tende señor diputado Kroon ayera, di kual ku mi tabata hopi kontentu di e forma ku el a bini dilanti, pasobra a yega un kaminda ku nos tin ku bai kuminsá pensa riba sierto kosnan si. Por ehèmpel, por ehèmpel. Locual cu. Prome nos bay detaye. Si. Laga Yapi duna su prome Ok, impresion. laga Yapi duna su prome. Yapi su prome co. Si, si. Bueno. Mi sa ke bushi ta yega. Si, si, si. No, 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 si por mi por vida tanto. es No, chi danki p'e Si, si. oportunidad. Tremendo. Si. Asina cu mi ta bay djis bek un tiki den pasado, na aña 2000. Ami cu Nel estante na Boneiru un aña prome. Nos a sinta te dos or di madrugá, nos a sinta ku Bròdu Yanga, Broertje Yanga. Nos a konvensé ku manera e dia di Rincon ta bayendo aki, e no por sigui mas. Nos mester ampi'el. Traha mas komishon. Anto nos tabatin e grupo di trabou, hopi hende por kòrda, grupo di trabou Rincon Uní, ku a bira Plataforma Rincon, kual ku tur e organisashon Rinconnan tabata den. Anto Broertje Jan a bisa nos, Awèl bròdernan, at'e aki. Anto e ora ei nos a bai riba e parti Rincon Uní, tur hende ta kòrda ainda defuntu Maritza Juan Pedro. Kaminda ku a traha, sigur tabata tin. Si mi no ta exagerá, mas di 80 komishon. Ta tin diferente komishonnan tabata tin traha. E aña 2000 ei tabata e aña ku nan a bisa, meskos ku awor aki ku e ta grandi, ku el a krese, nan di tabata e mas miyon dia di Rincon ku ta tin. 12 or el a kaba ku vürwèrk a bai haltu. Tabata un kos masha masha grandi mes. I. Asina el a sigui sigui bai i nos na Kòrsou semper sina ku yanüari, fo'i desèmber mes. Mira tiro a tira. Fo'i desèmber, e tempu ei ta tempu faks. Broertje Janga ta manda faks pa nos, bisa nos tene ki ki boso ta pensa, nos a reuní ku defuntu Miguel Puriey, ku ta e padrino, anto asina e ta bisa nos e ke tal kos, e ke tal kos, e deanan. Diferente kosnan nos ta manda Boneiru anto ku nos por a duna na premio kopanan asina ei. Pero en todo kaso esei tabata nos kontribushon i semper e ta bisa no, bròdernan kòrda sigui ku e kos aki pa nos, kòrda sigui. Mi si semper bròder nos ta na bo òrdu semper i esaki ta pone ku nos semper ta keda huntu ku bo. Na kuminsamentu, despues nos ta bai den detayenan ku bo ta bisa ku mester atentá. Hala mi atencion e speech di Bubui, Bubuchi. E bos cu el a tende, e piki, e lombrishi. Mi no por bisa nos ta bay den pasado. Ta un cos puro, puro, pasobra mi ke mira den e luz di tin hende bisa ta koe loco, tin hende por bisa ta bijgeloof, tin hende por bisa si e ta kere den den cos cu mester kere. Ta un tradishon rinkonero pa tende di su ansestronan, ancestro di hende ku a muri kaba. Laga mi pone asina aki. Ami konosé mi tio Broer Chianga hopi djaserka. Spiritualmente e manera ki tabata hende. Sí, mi sa. Anto ki ta pasa, su yu tambe sa. Anto mi ta kere loke ku el a trese dilanti ta debí na e kosnan ku a surgi. Anto ta yega un momento nochi, si bo ta pone bo mes disponibel, bo ta pone bo energia, kisas te hasta bo trabou bo ta pone un banda pa bo dedica tantu tempu pa bo sòru pa bo crea un dia pa rond mundu y tur bo paisanonan bifa biba pafó di Boneiru por bini y disfruta y bo nan otro bo ta evita pa bini. Anto critica ta bon bini. Lógico. Pasobra ami ta kere den critica pero mi sa constructivo. Ami ta bisa tin yen di cos cu nos tambe ke mira otro. Lógico, lógico. Pero mi ta bolbe bisa e manera mi a sali bisa esun trimpan, naturalesa ta regla cosnan. Correcto. Un hende no a pidi pa covid a bini. Nos a haya nos cu covid. Ni ami, ni Yapi, ni Nochi no tabata desea di ke keda den cas fe mainta te tardi sin sali. Correcto. Pero tin cosnan bon Ku e natural ku ku El a trese a trese kuné ku ami por prueba nochi di kosnan ku mi ta sinta na kas ku mi a krea pa mi yega na un stan bon di mi famia. Korekto, por ehèmpel. Por ehèmpel. Pasobra ku tin tempu pa bo dediká. Si, si. Oné? Anto esei mi ta trese kuné mirando esei mi ta kere ta algu ku bo buchi lo a sintié pero e ta sinti rosea kayente di su tata ta bis'é ku bo tende ki bo tin un tareha. Bo por pone abou. Bo no por pone abou. Anto hunto ku esei el a hañ'é ku e situashon ku diripiente, pasobra tur hende tabata sa ku básikamente e grupo ku tabata organisá Dia di Rincon ku tabata Fudeco, básikamente diferente dianan ku no ta pasa en skansi no ta hunto ku nos mas. Korekto, si. Anto di un kaminda ku e karga di e trabou ta bira muchu hopi pa. Anto kiko a pasa ku algun di aña ki nochi a resultá ku el a yega un tim huntu ku skal, ku tambe di parti di gobièrnu, debí ku e dia a bira un dia ofisial. Korekto. Anto kon ku bai bini? Ora gobièrnu a kai den. Gobièrnu tin ku kai pa duna di su banda. Korekto. P'esei ami ta bisa bo, ora mi a skucha señor diputado Kroon ayera bisando kiko ta e kosnan ku lo tin ku bai pensa derover, el a pone mi pensa mesora. Pasobra fe ora ku bo ta bende. Oficinanan di agencia di viahe ta bende bo 11,000 tickets denter de periodo pa Dia di Rincon. Anto nos tin ku kuminsa na pensa di ki forma nan tambe lo por kontribuí. Mi ta papia di e hende, pasobra e na kumpra pasashi kaba. Sí, korekto. Pero e agensia. E agensia. Bo outonan ku bo ta hür, kompanianan di outo, Ku ta gana plaka. hotelnan ku ta gana plaka, pòmp di gasolin, restaurant, you name it. Bo komprendé? Anto ta den direkshon ei mi ta tira esaki den laire pa nos bai pens'é. Pasobra no, si no tin dia di Rincon, òf si no tin e dia ei, E lokual ekonómikamente ku e lugá aki ta produsí den e siman di Dia di Rincon ta enorme. Enorme, enorme, enorme. Achi komo ne? Anto ta p'esei mi ta bisa, mirando e kos aki mester yega un kaminda ku Ofisina di Turismo, e komishon, skal, gobièrnu, lesa gobièrnu, mester sinta huntu. Anto pa nos ban mira den ki forma, sí. Awor ata nos a papia over di kaminda. E ta bira un kos te na e momentunan aki nochi ku nos No haña nos nunca incidente cu di gravidad, laga nos yama asina. Pero nos tin un caminda cu eigenlijk tin hende ta haci peticion di con nos por haci caminda di Rincon two way. Por ehempel, manera bo tin na Corsou, bo tin Nieuwe Haven, bo ta core aki banda, bo ta core aki banda, esaki ta bin, esaki ta bin. Ampli'e. Nos tin suficiente tereno, algun cunucu di hende bo tin bay haci un tiki sacrificio, pero esey ta un di nan, por ehempel. Si, pero interes general ta bay dilanti. Interes general. Bo comprende? Otro cos. E sushinan ku ta wòrdu generá ta gobièrnu so ta karga ke kos ei. Lusnan, ora tempu ku nochi bes ta den gobièrnu ba abosnan a sòru di pone lusnan. Artifisial. Mester por awor si di un manera òf otro e plaka ku dia di Rincon ta Generá. generá bo kria un fondo mi sa kon bo ta yam'é. Si bo ke bo ta mes koho ki tin masha kos na moda wor aki nan tin tourist tax Rincon day tax mi sa komo ke algo mi ta purba anto bo ta kria un fondo Ku foi de fondo e ta aliviá e meun gobièrnu pasobra ora ku bo kaba, promé ku bo kaba bo bo kuminsá dia di Rincon tin limpiesa. Ora ku kaba ku di Rincon tin limpiesa lo di e fondo ei gobièrnu por moldia hasi sierto kosnan pa ta un idea i un pensamentu. Anto ta kosnan ku no ta ame bini kuné dilanti nochi. Pero bo ta skucha. Bo ta skucha. Anto bo orea mester ta bati penan ku ta papia anto bo bisa no. Un ta tur hende por bini radio. Pero dor ku. A nos a wòrdu evitá, mi ta mi ta vosiferá Loke bo ta skucha ei fo tambe. Loke bo ta skucha ei fo. Sigur, sigur. Yapi, un di e puntonan ku hopi ku ta hopi, no bisa preokupante, ku mester pone atenshon kontinuamente na dje, ta e karakter di e dia. Ya. Korekto. Pa e, pasobra hopi hende ta komersialisá, mi ke bai riba e diskushon, pero e karakter ta eksponé. Cultura den su mas amplio sentido di palabra, tradicion, custumbernan di Boneiru etc. Y di Rincon. Bo ta sinti nan cu toch esey si ta salvaguardia ainda? Si. Ta asina cu nos a bisa nos no ta bay den pasado, pero e principio di Dia di Rincon di Dia di Rincon Bruce a presempié pa nos bai bek tiki den pasado trese kosnan di antesnan di pasado a manera mi ta komprende Forni Kalki Kuku ya eseinan el a presempiá kuné anto eseinan mi ta mira ku poko poko nan no ta bini dilanti mas bo no ta mira nan mas ya naturalmente e aña ki si mi a mira Na Seru Zuid nan a bini ku un grupo tabatin ku nan a hasi un parti masha leuk mi a haña kaminda ku nan bai pos nan karga awa na kabes kon ku garoshi anochi ey esei a haña masha masha tremendo pero naturalmente esei a sosode pa den dia di Rincon mes ku nos por mir'é mas mas hende por mir'é dus eseinan mi ta haña si ku nos mester ban traha riba dje. Ok, pero mi ta conecta mesora riba Nel loke Nel a bisa. Mi ke haci hende loco pa cen. No. Esey ta mi idea. Pero un hende, bo por sa kefe su cas bis'é bisti su paña, cose paña so bay ca. No. Bo mester por dun'é un recompensa di un of otro manera. Correcto. Si, p'e p'e sinti toch cu ta balor'é. Correcto, correcto. Esey tambe nos mester paga tino riba dje? Muchanan ku ta balia. Sí, mi ta mi ta kere kada wak tin hopi bia nos hasi kos pa amor. Sí, Pasobra mi sa. nos Gusta gusta i nos stima e kos. Pero kere mi ku den tur esei ku bo a duna un hende un kos chikitu, un regalo chikitu, e no mester ta kos No, no, grandi. no mester ta grandi. Anto e ta sinti, hey, mi wòrdu apresiá. Korekto. Anto esei tambe mi ta kere poko a poko nos mester bai den e direkshon. E mester bai den direkshon. Sí, mester bai den direkshon. Kebe e kustumbernan ku e rincon, di e rincon tin ku ekspresá. Na na kushinamentu. Sin tin duda. Nos a kaba e tende ora ei ku un tin hende pa kushiná krioyo ku no ta e boneriano. Kushina ok. Su bistimentu bo a mira nan a bini kon antaño nan a bin ku e garoshi den kaya ku e yatonan riba dje etsetera. Antes tabatin kasamentu di antaño. Nan ta mustra kon kasamentu ta bai. Batisamentu di mucha, batisamentu di pòpchi. Un ta un ta momento pa un ora den e dia ei ilustrá esena tambe? Sigur, sigur. Den prinsipio nos a mir'é ta tin kasamentunan, nan ta mustra kon ta skibri e karta, kon ta bai pidi man. Dus e kosnan ei ta kosnan ku nos mester trese nan bèk. Enton e ora ei bo ta mira kon e rincon tabata ta. I nan ta trese tambe kon nos tabata biba ku otronan, kon e poblashon ta biba ku otro, un yuda otro, ya. Dus partinan ei sigur nos mester trese nan dilanti. Loke ku awor ki nan ku ya pa trese padilanti, anto por loke ta e tabata e intenshon pa ku e dia di rinkontra ta bini ku kosnan di naturalesa anto por eksponé nan, por ehèmpel, no, pa e hendenan ku bishitá pa nan por puntra, ma bon e kos ei kon nan ta yama e kos ei? Ah esaki ta kuku, ah esaki nos ta yama e bushi, ah esaki, ke men kosnan ku mondi ta produsí, oke, anto bo ta bini ku nan, anto bo ta traha un kas di bara. Por ehempel, den un miniatura. Ya, si, si. Mi ta bisa algu. Mi ta kòrda nan a nan a traha henter un parke banda di Exacto. mama di Ruby, Pachi Ruby nan. Si, Si, exacto. korekto. Pachi, si. Anto, Si, si. bo tin ku trese variashon, bo ta keda mesun kos tur aña. Pero e punto ta, nos tin sufisiente hende, anto tin hendenan grandi ku kisas nan mes no ta bai moni mas, pero nan ta duna bo idea pa wak mira kiko bo por hasi. Mi a komprende. Bo komprende? Anto ta den e kuadro ei. E pensamentu mester ta pa no bini ku palèt bin traha kos di palèt pasobra nos no a konosé kos den dia di Rincon. Den inisio di dia di Rincon ta hopi esfuerso, hopi trabou, simannan largu bai mondi bai kòrta bara, bai mondi bai kòrta palu di kuku, bai mondi bai prepará pa hòrnamentu di kuku, e tin su trabou. Anto esei ta pone abo sinti bo. E ramada, bo ta sinti bo e rinconero pa bo bisa conchale, den nos, den nos ama lanta mucha ora na cucu. Sí. Pa no djis informacion, fin di luna di juni aki, no, nos tin un ornamento di cucu cu ta bay tuma lugar na Corsou, di cual ami ta besun cu ta bay sòru. Ta coordina. Sí. Ta bay coordine. Pa yega haci un tempo caba cu hendenan grandi cu ta porta mi tata. Ora cu nan a come cos, nan di, Mira, unda e mucha ke sali ke koki? Ha? Pero m'a mira mi tionan, anto nos a siña via nan. Anto ora ki nan, mi ke bai hacié mesun descendientenan den mesun famia aki, nos ke hacié pa nos lenke cu dia di Corsou, pasobra mi ta cor un bia tambe Bubuchi a bini Corsou, anto nos a hacié cerca señora Henriquez na Kenepa. Ya? Tambe Bubuchi di Nel, abo tende mihor cu bo splica e cos, pasobra berdad ora cu anos tabata horna cu hende Bubuchi tabata mucha. Ami ku Victor Barba. Ba Victor si si Barba si. Anto ta pesey mi ta bisa e tipo di kos nei nan no ta sali fe bo ta koma hasi hopi nan mucha anochi. Bo a komprende. Bo komprende? Anto graag e koe mi ke bai kuné. Mi ke lag'é pa esnan ku ta bini pa nan ku sigui pero nan mester willing pa hasi. Pa hasié tambe. Tin un hende. No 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 tin un hende. Dal bai bisa e ta bisa mi. Bisa mi ya bo ta debe keda pega riba dje loke ta bisandi ei. Loke ku mi ta bisa tambe ku e parti. Di manera Nel a trese dilanti awor ei, ku nos a bai pa traha e ramadanan. Pasobra awor aki mi por a konta riba dede kuantu ègt mi a mira ku a traha ramada. Anto esei ta e kos tambe ku ta duna e dia di Rincon e bida. E aña ku mi a mira nan a pasa te parti nort, nan a traha un par di pinturanan masha bunita no. Dus nochi mi ke. Nochi si, mi mi toka yo. Tatin, si, tatin mas hende haci el tambe, mi no ke laga nan tambe fo. Pero tabata ègt bunita, bo mira. Anto dia di Rincon no, ta tur e lugarnan ei nos tabata kana. Rond Rincon tabata tin e kosnan ei, pero naturalmente mi ta bisa poko poko pero sigur laga nos ban haci el. Bon, nos di oyente. Oye, no tene miedu, papia bo kos, dal bai. Papia bo. Bon tardi tur hende. Bon tardi, shon. Mi Mi ta kier a bisa no. Si dushi. Antes no mi a lanta chikito anto m'a presencia ora tin dia di rincon kesey anto brandweer. Bo ta ey? Ay si ku ta celular el a kibra. Yama. El a kita no? Hallo. El a kai lo ta celular, lo ta celular. Hallo. Si, señora ta ahí, ok. Si, papia bo. Paso algo a pasa e telefon. Papia bo. Si bo ta chikito bo brandweer bo ta papia di dje. Si. Si, e brandweer ku ambulance a lanta duna nan sirena. Seis ora i meinta. Anto antes tambe pastor tambe sa bati klok. Anto e fiesta di obrero, tur obrero ta marcha den kaya ku nan krewa, chapi, ko ku nan atra kuné. Pero tur e kone a bai fe moda, a mi haña ègt jammer. Bo ta haña ku nan mester bin bèk? Sí. Ok, hopi bunita. Pasobra awor ki tin un Juendam, kiko kiko, ku e kone ya, mihó nan hasi esunnan ku ta tei promé. Na komprendé. E nostalgia te hopi fuerte, e te hopi fuerte. Awel sí. Mi ta komprendé. Bo bo idea ta ta nos a skuch'é, mi ta spera ku e organisadónan tambe ta skuch'é i lo tres'é dilanti. Pasobra en bèrdat mester tene esei bibu. Danki pa señora su contribucion. Mi ta aprecia. Enton no tene miedo nunca di bisa bo opinion. So semper bo opinion ta valido. Si. Pero en berdad e e e pida ey natural hopi hende ta bisa ta cos bo por sigui mesco pero ami ta kere cu netamente esey bo mester conserva. Bo tin cu conserve. Bo mester. Significa cu nada nobo por bini acerca pero e e e fundeshi ey si mester tene. Mester tene. Y no obstante esey e cumindanan tambe no. Kumindanan krioyo ku nos pasobra tin hopi bia tin hopi restaurante mi ta mira ku no tin tur e kumindanan krioyo no ku nos kustumá rico. Un bon yorke, un bon stobago. Naturalmente mi ta respetá si ku nan ta bin ku otronan. Mi gusta steak. Eigenlijk ta mester di steak si. Oyente bo ta lia. Dal bai. Hallo, bon tardi. Dal bai. Bon tardi. Bon tardi, bon tardi. Bon tardi. Bon tardi. Bon tardi na mi compatrioticonan di Rincon. Dal bai. Mi no tin bisa e nomber, so mi nomber ta conoci, cada stem ta conoci rond Antillas pa papia door na radio. Awor tende mirando, observando e ultimo temponan e asunto di celebracion e dia cultural di Rincon, pasobra asina e nomber ta, e dia di cultura di Rincon cu encera cu Boneiru. Nos mester tene na cuenta, pasobra mi ta mira con e desaroyonan ta bay, pasobra mi ta mira ya e asunto di ganamento di placa ya tur e influencia ta drenta den, pero nos mester mantene e tradicion y pas'e den e otronan cu ta bin pa mantene e tradicion pa e co keda un cultura. Pa fiesta pa dia di Rincon. Paso e koko mi ta mira awor aki e ta bira manera un un feria internacional. Pero e intencion no ta pa bira un feria internacional kaminda bo ta ña tur tipo di hende ta bin bende tur tipo di kuminda. E kos mester keda un fiesta di kultura di Boneiru selebrá na Rincon anto e otronan generashonnan ku ta bin ta nan tin ku sigui mantené asina pa e keda bunita. Pa úniko na mundu, pasobra si no bai hacia un feria internashonal, manera mi ta mira den e direkshon ke ta bayendo aki, oi no tur kos ta sali for di man, anto e boneiano manera nos ta mira ku e no ta partisipá den ningun aktividat pasa riba su teritorio manera ta pasando awor aki na Boneiru. Oke, tene kuenta ku esei, bai bèk, rekorigí ku e asuntunan i pone òrdu, regla pa e kos keda. Un cultura di tradicion pa un fiesta di Boneiru celebra como Dia di Rincon. Pasa feliz tardi. Danki. Mi mi ta kere tin un punto balido. Pasobra si bo hasi internacional, no tin sentido pa mi bin Boneiru. Mi ta mir'é na Kòrsou tambe, mi ta mir'é na Merka tambe. E mester ta un kos ku ta hala mi trese aki. Korekto. Anto e parti. Rincon. Hopi biaha mi mes na Kòrsou mi ta puntra nan, no mas ku dos tres siman pasá mes nos a bai tene un charla mi ku Franklin Christian na Caracas bai, e grupo Konchembe ku a bini. Nan ta ke sa e kultura di Rincon promé ku nan bini, so nan a toka akinan. Anto mi ku Franklin Christian bai anto nos a splika ku kos. Anto na prome instante si isa bisa nan ke no a bai Boneiru nunka a bai Rincon iso tin mester tene berguensa pa bo bisa si bo no a bai Boneiru ku bo ku bo topa Franklin ku ku Yapi bai yega ta Boneiru nos ta Rincon nos ta representa anto esei ta e kos Rincon tur hende a bini a bisa bo ta kiko tin na Rincon ora ku nan yega nan ta bisa homber Rincon ta dushi hende nan ta amable. Esei mi sa. Asina ki ta Rincon. Asina ta Rincon. Oyente bo ta lia. Ah, bon tarde. Dal bai. Nachi, wak, scuchando e programa, no? E dos rinconeronan ei, nan ta papia hopi bon. Pero kico a pasa cu tur e cosnan cu a bisa di e tradicion ei, nan mester comprende cu tempo ta cambia. Aunke nin pali maishi, kuku nan a bira skars, yatonan ta seku. Anto bo ta haña ku e Dia di Rincon a bira un festival di palèt. Pasobra tur kos ta palèt. Anto e komishon mes tambe mester kuminsá na motivá hendenan na tempu. Pasobra tin otro kos ku bo buta dilanti di e tèntnan. Bo por traha e palètnan pero bo dèk nan ku otro kos. Tin guayaká, tin hopi otro partinan di naturalesa, ramanan di mondi, ke meni ku bo por dòrn'é kuné. Pero un kos si. Ku ta pasa ta ku tempu ku Bruchi Yanga a kuinsa ku e Dia di Rincon, ta pa e hende bishitante ku a bini sera konosí ku Rincon. Pero awor aki nan ta konsentrá tur tèntnan ku tin di pari di misa pa pòmpi gasolin. Nos a primi tur hende den e kaya Miguel Pourier òf kaya Rincon i nos a primi tur hende den. Si bo wak riba e video nan meke nan ta kab'é mi so a keda mira. Tempu ku Prichi Yanga kuinse koi ta tin tel ta bai bai de kaya di Gruta di Lourdes, kaya EB Crestian, kaya. E ta plam'é den te Rincon. E ta plam'é paso e bishitantenan ku bin nan mester kana konosé e bario di Rincon. Pero awoki e koi no ta tuma lugá. Anto anto kiko anto kiko a pasa? E kuna di dia di Rincon A wòrdu lubidá mashá tempu ku ta Piedra Pretu. Te ei na dia di Rincon a kuminsá festival kanto ku tur e kòne ta na Piedra Pretu la kuminsá. Awoki nin un homenahe nan no ta duna na Piedra Pretu pa dia di Rincon. Te ei el a kuminsá, te ei ta e orígen di dia di Rincon, Piedra Pretu. Pero awoki no konosé kòne ei. Tur kos a bira komersial tambe. Bo por manera e kos a bira muchu komersial anto. Manera Joy Vital nan ta bisa, nos cultura, nos sistema di antes nan ta bay perdi pasobra tempo ta cambia con nan naturales bo ta mira otro dia nan manera mi bisa pali mainshe ke con bo no ta mira nan bo no ta mira e custumber di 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 antes cu sa tin cu ta e forni pan e forni di carbon e esun di aluwey cu tur cu tur e con ey. Anto ami a bisa den mi mes, no mester cuminsa pensa pa cambia e dia ei, yam'é un dia cultural antiyano, caminda cu nos a invita Aruba, Corsou, Saba, Sint Maarten, Sint Eustatius, laga nan bin demostra nan cultura. E dia bira asina grandi caba, anto e poco hende nan a bin pa wak cu ta coy dia di Rincon, e custumber, pone e sistema di antes nan no ta mir'é mas. Anto nos mester cuminsa pensa riba innovacion. Pa bin ku otro kos pa nos sigui atraé e hendenan. Esei no mester kuminsá hasi oki i e komishon mester buska moda di kuminsá traha trempan, engrandesé konan, programa ku nan traha relashoná ku di Rincon, nan mester mantené nan mes na dje tambe paso e aña kita tin hopi programa a kai afó, mi sa ku pa motibu organisatorio òf ta pakiku, pero nan ta traha un programa e bishitante ka bin a mara su mene programa anto e kosnan no ta tuma lugá. Esei tambe ta un bèrgwensa pa nos. Komo rinkonero ku ta organisá un dia asina grandi ke mende pa henter Antias. Anto por ami ku mi ke bisa no, no ta dia di Rincon so ta Rincon, pasobra despues dia di Rincon ku un mira tur kos a muri den Rincon. Un tin yun parti ekonómiko den Rincon. Antes ei gobièrnu mester kuminsá hasi ku e komishon mester kuminsá move e e ekonomia, move e e e invershon den Rincon, pasobra djai nan no tin nada mas. Despues dia di Rincon. Su kos a muri, pero dia di Rincon ta Rincon, ta e e bario, e aktividat ku a trese ekonomia boneriano. I no laga no lubida no, den historia na mundu mi ta kere no, Rincon ta e poko barionan dia di su dia ku ta duna un dia ofishal liber, un dia ofishal pa lei. Ya, esai nos no mester lubida. Anto nos a perde, anto nos, e Rinconero no ta beneficia, ainda mira un desaroyo durant, despues di dia di Rincon pa e ciudadano of e pueblo. Esai ta di lamenta. Ok. Danki. Danki Frenchie. Nos yu mas Shaira. Shaira papia bo. Aha. Dal bai. Si. Aha, bon tardi. Loke mi ke trese dilanti ta ta asina tantu bia a keda mi mes a aporta ku ideanan. Nos ta rinconeronan. Ya, original pati eru tin ki. Dikon? Pasobra mi di Rincon mi ta. Kiko mi a yegi trese dilanti? Si bo bai Volendam na Hulanda, pa esnan ka yegi bai. Teo mi ta studia na Hulanda aña 88 ota 87 mi mama a bin vakansi ku mi rumannan chikitu no mi a hiba nan Volendam nan a saka un potret en ei ta tin un klòm na nan pia un saya pretu ku gòrra un kome ne muher riba bleki Friese vlag ei esei tabata tin bisti ku nan kode na man a mai a kaba sali kuater di yanüari e aña aki ku nobenta aña fo'i Hulanda e di ku mi ruman muhernan hiba mi Volendam bai saka un potret. Boso ta kere ku e klomp ei a bira un sandalia ku tin oro na dje? Òf e koke ta tin bistí na aña 88 ya a bira un un hèpis ku ku yuana den banda ku pali maishi den banda ku kone òf e paña kambia bira tur na apliké ku oro ku tur e kone e hendenan ei no nan Stima nan originalidad y nan a keda mantene. Ta e mesun paña el a bisti, solamente su cara ta mustra e liñanan di e añanan ca pasa. Cu kico mi ke bisa kesey? Cu si bo tin un tradicion, paso tin diferencia entre cultura cu folklor. Si bo tin un cierto tradicion, no, anto bo tin partinan cultural cu ta custumbernan di un pueblo cu bo ke mantene, Lidia Emerencia, Ta un hende ka kaba kana rònt ei den diferente bar i na Rincon el haña mas akohida. Anto ami no, sigur sigur mi tabata ausente. Anto mi a bisa i mi a bolbe bisa atrobe, pa algu por wòrdu ankrá, pa bo por tene na dje, pa dun'é su su fundeshi, pa e por kontinuá, pa garantisá kontinuidat, bo tin ku ankr'é den regla. Tin ku bin sinta huntu. Grandinan ka keda bai den archivonan kico nos ta considera como un paña cu ta representa un rinconero, sea pa corta no maishi sende bibu of den cushina of como biuda of con ke ta su trahe, su lensu, su co. Ke men mester bin e vestuario, mester dicidi ta esaki te. Mi ke men di higiënische dienst of toezicht en handhaving na cana controla pa wak e cushina bon. Bombero nta kana kontrolá wak ku e kandela bon, ma un por tin poko polis kultural ku ta kana rònt kontrolá wak ku e hendenan nes tènte a bistí na e paña pa mustra ku ta asina ki nos ta. No tin un un algu kreá ku ta pa ku bo por bin ku nan pero ku bo no buta e regla anto ku bo no buta sankshon riba nan anto ku bo no buta e parti kaminda ku bo ta handhaaf. Ku tin hende pa hasi e kontrol, anto sanshoné tambe, paso si no fásil pa nan viol'é, anto e kos no ta keda eksistí. Dus, e regelgeving, maneho ku Lidia Emerencia a bin skibi ei ta hopi importante be kere pa e organisashon di Rincon aki tin kontakto ku nan, mester bai definí kua ta e trahe. Ma yegi trese den Fudeco den un reunion den Sentro i Bario Paribe, mi di ku nan wak e asuntu di palet aki. E asuntu di palet aki masha fácil. Ta gewoon si ta ami di tera laman ku tur kaminanan ku un ke por kòrta palu kòrta aki boso ta pidi un pèrmit ta kòrta palu. Ta si ta ami ta Fudeco ta ami ta organisá. Mi ta disidí kon mi fiesta mester wòrdu dekorá. Pasobra mi tin sierto liñanan den mi fiesta e kos ku ami ke mustra e pueblo esei mi ke p'e keda. Anto si mi lag'é den man e pueblo e pueblo a hasi ku den manera ke kier. Dus mi ta traha mi tentnan. Bruchi Jan a tin un academia ariba nan. Por buta extra container por ta tin cunucu of teranan tambe disponibel. Caminda cu e tentnan por wordo corta esai tambe ta bira parti di nos tradicion. Bo ta corta palunan na tempo siña for di nos grandinan. Skibie historicamente, documente. Tambe trae tentnan. Ora un hende ta paga pa un tent e ta huur e tent seca Fudeco. Ke men di e no ta vrij na dje pa e bin ku su mes tent. M'a kapte. Duidelijk. Bo mensahe ta bon, Shaira. Diferente tipo di kosnan ku por keda hasi pa mantené, tantu den kuminda. Promé ku di Rincon men kome funchi ku shirishiri asá. Shaira, no rabia. Ron te af pa nos duna un trene tambe chè. Despues mi ta mi ta bin trese bo aparta un biaha den programa di bc. Si no bo ta tuma tur e programa otro Si. Yama mi anto nos ta papia. Nos tene otro den liña anto wante un rato pasobra si no mi invitado no hay chèns. Oye di otro na liña. Yapi y na bo compañero mi conoce abo Nel, Nel, Nel Yanga. Nel, Nel. Si, si. E Nel bo sa mi ta pidi bo despensa. Bo sa pa e palabra cu bo a papia tocante di union di pueblo di Rincon. Bo sa e cos ey mi ta bisa bo no ta berdad. Bruchi Yanga ta e homber cu a uni. E bario di Rincon. i uni Boneiru kompleto. Mi sa ku bo sa, Nel. Bo sa ku Brucha gana elekshon aki na Boneiru? Mi ta bisa ku bo ta kòrda. Awèl, laga mi splika bo. Bo ta mira e brucha, bo ta mira e booster, e booster di Brucha Yanga? Ta e hòmber ki tabata e hòmber ku a uni Rincon i pueblo di Boneiru i Antia kompleto i tambe Hulanda tambe. Awèl, mi ta bisa bo dikon, paso ami ta un di rasanan ka sali for di Rincon bin lanta pueblo nobo. Bruchi Yanga ta e homber. Bon. Ok. Ok. Nel, bo a bisa un kos ku bo hasi na Kòrsou. Loke mi ke tira, un ta ta rekomendabel, por ehèmpel, loke bo sa bisa den kuminsamentu, fòrn fòrn di kalki, fòrn di kuku, kos di kushiná, ku ta lanta un komishon ku ta konsentrá pa trese e kosnan ei bèk. A pesar mi kier a bisa ora mi kier a reacciona riba loke Jair a bisa, pasobra mi ta kere n'e momentonan aki miembronan di e comision ta siguiendo y ta scuchando nos. Anto mi ta kere ta na su lugar pa nan tuma nota di e recomendacionnan cu ta bini dilanti, e ideanan cu ta bini dilanti, pasobra amo a bisa e punto ta cu nan no sa tur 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 cos. Anto ta cu yudansa di nos tur. Pasobra e organisashon ta bisa ta huntu nos ke sigui hasi e dia di Rincon Grandi. Comprende? Pa loke ta Ivy ta trese dilanti, Ivy konosé mi hopi bon. Bon, pa dónde ta? No, pero e mester, e mi tin bai den historia ku ne presente la mi ta lag'é pongo ta un dia brincha, mi ta bai saka chi. Oh, dun'é. Pa mi dun'é. Comprende? Pero ami tende ke traha huntu ku mi tata, huntu ku Ivy, huntu ku Papa Yakone, ke men den mi yonga jaren. Pero ki ta pasa? Ku mi ora so mi no a bisa ku Rincon no mi sa ku ta broertje ta esun ku no a wou. I kul el a usa kultura Kultura paso el a purbe politikamente e no a logr'é. Anto a pesei si Ibi no sa mi yama subrino di broertje Yanga esun ku a subi riba lista di broertje Yanga papia dos tres bia riba podio na Bonaire kina. Ke men di Ibi sa ta ken mi ta. Pero e punto ta awor ku nos ta riba e topiko di dia di Rincon. Anto nos ta bisa. E motibu pakiko nos ta akinan, pa duna ideanan, duna konsehonan, pasobra dor ku nos ta tei fe su inisio, anto nos ke pa mas hende reakshoná manera ya Jairo aki, mas hende, nos amigu Fenchi, duna nan opinion, pasobra ta asina bo ta krea un body kaminda ku bo por bisa, wèl bo sa kiko, nos tin. Dia di Rincon por organisá un bes pa aña ku ta dia 30. Pero tres, kuater bia den aña nos ta pone charla. Anto pa nos ban sinta delineá eksaktamente kiko ta e lokual ku nos ke. Pa di manera ku ora yega dia di Rincon, básikamente tur hende sa kiko E ta kargá e ta kargá pa tur hende. Esei ta e intenshon. Nos ta tin oyente? Oyente bo ta liña? Bon tardi. Dal bai. Skuchando Jaira papia hoy no, e ta bisa kuenta di fetren pan kapa lu drecha prepara. Djaluna e bubuchi tabata na kas serka ami ku Gordo, ta Leo ta papiando. Anto nos a trese e punto dilanti serka dje. Tin diferente hende den Rincon ku por e koi bubu ku su yunan, ami ku Gordo ku ta komi keme di kuminsa traha fetren pan traha e stèntnan ahi. Anto Fudeco ta hür nan ku eni nan ku ya bo sa ku tur kos ta nechi. Kada ken ta traha nan sistema, nan style. Pa nan por sa con ke men Nan capta bo si. Bende nan cu Fudeco of Fudeco ta paga algo loke sea anto e ta huur nan hinke den e e e precario recto cu tur e huur cu tur e cosnan. Pero bo sa cu e nan cu ta haña tent ta haña tent den e sistema original. Exactamente. Bo ta laga e liber ma como. Ay na pa Maria locual cu Fermina a bisa cu hende cu tin trabou den Rincon. Mi tin un yu nochi diescinco aña e muchacho ta mata porco e ta e ta cu e yuana el a traha anto mi sa cu boso interesa cu tin interesa mi. Mi tin el a traha pali lele ku pali funchi. Un mucha di diesinku aña ya kaba goro ta siñ'e kon e tin ku hasi e kosnan. Enton mi a mira ku aki aki sinku seis aña e ta un maestro kaba den konai. Hopi bon. Danki Leo. Hopi danki. Yapi. Un komi derecho. M'a mira hopi kosnan bunita traha durante di dia di Rincon, kanti kaminda. Mi lo kier a duna un konseho na Fudeco i Skal pa nan buska un loosnan grandi pa nan por warda e kosnan ei pasobra mi ta haña hopi jammer. Bunita obra, kere mi, m'a mira traha. Riba caminda foral parti norte, caminda norte, pabou, norte misa nan bai pabou. Masha masha bunita pinturanan. Anto mi ta bisa asina ki laga nos warda e kosnan aki pa otro aña i sigur sigur otro aña nan ta bini ku mas pasobra nos ta bai selebrá e 35 aña di Dia di Rincon. Dus laga nos buska lousnan grandi warda e kosnan ei. E sugerencia ku mi a bisa bo pa bini bek e kos ta original. Pasobra esei lo bo por hasi nan permanente no? Sí, bo por, bo por. Mi a bisa e baki ku ta ku ta di aloe. Sí. Sí. Dus bo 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 por traha un komishon tras spesífiko, no laga e liber. Sí. Pero ta pasá mi a bisa anochi, naturalesa ta regla kos. Awor aki bo tin un komishon yen di ánimo, yen di gana di hasi kos. Probechá. Anto mi ta kere mi se sinta huntu ku skal, Huntu ku gobièrnu, huntu ku departamento di turismo, pasobra e koki tin turismo na Boneiru. Anto ki ta pasa pa bo yega na un manera pa bo bai hiba e dia di Rincon? E bunita bo wòrdu kos, kargá. i bo tin rason, Jair tin rason, Lidia ta skibiendo awor aki un maneho di kultura den kual ku den Jair a bisa, e ta bisa mester kuminsá definí si. Eksakto. Pasobra si no e ta bisa ta saki ta Rincon, ta bisa bo sa ta ke ta Rincon, meskos ku papiamentu. Bo tin ku regulá papiamentu. Nos tur a bai afó, nos a bai Colombia, bai San Domingo, tur e lugar. Ku nos mira ora nos yega lugarnan ei, kon hendenan ta apresiá nan kosnan di kultura. Unda ku nos mira, bo ta haña kosnan chikitu, souvenirsnan chikitu traha ku bo ta kumpra nan i bo ta apresiá nan. Papiando di parke, e parke Sentebiu, ora bo sali Kaya Commerce bai Zuid, ta e úniko ku a keda ku nan a traha. Nan a duna un demostrashon tambe durante di masha bunita E área di tur e kòrtadó di Sentebiu ku tin su nòmber di tur e Sí, anto e kos ei no se keda manera tabata tin den kayanan kanti kaminda ta tin botonan ku nan a pone kanti kaminda bani pa di lusnan ku kosnan ei pero gewoon e kosnan ei a bai nan a traha diferente seru anto nan a bisa seru di Onima seru di kiko pero e kosnan ei nos tin keda mantene nan. Anto bo keda no tei mas. Mester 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 bini bek. Mester Mane bini Shaira bek. bisa Volendam e klomp di aña 2000 te mes un klomp di aña 2023. Ja. Bo ta hasta bo hiba ku den fabrika ku no traha e klomp. Manera un lugar ku mi ta bisa ku nos mester renob'é trese bek ta e akademia di Bruchiana. E ta para. E ta para bayendo einan. Anto kere mi Eidenan e tabata tin un biblioteka eidenan. Mi ta kòrda kla kla ku nos mes diferente buki nos a duna Entrega a entrega eiden. Wanneer Akademia Politiko mester bini bèk. Korekto. Ya. Nos amigo ta traha sandalia. E ta e ta den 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 No, Rincon? e Nos no ta amigo tei, ta pastor bubu como no? Bubu, mi Bubu como. e no ta sinti muchu bon di salú. Ah, ok. Pero en todo kaso su yunan ta hopi aktif. No, anto mi sa ku nan ta sigue ku nan por hasi sierto por mi sa aserka nan. Anto ami ta kere e eksperensia vasto ku Bubu tin pa medio di su eksperensia e por laga su yunan kaba duna sierto charla. Bo sa nel loke bo a bisa ku hala mi atenshon masha masha den dos palabra bo bisa ka kapta mi. Kon Rinconero a biba di mondi. Sí, mondi. Den tur sentido di palabra. Na kuminda, na bistimentu, ta mondi a duna e tur kos. Nachi, mi ta hende ka sali Bonaire aki nan mas splika ora ku mi a yega Kòrsou den aña 69. Mi no a kome na mi kas di mi mama kaminda ku mi a lanta, mi mi no a konosé pia galiña, mi no a konosé pork chop, mi no mi no a konosé steak. Niun di e kumindanan ei, bueno, bueno kiko so kome anto? Nos kuminda tabata yuana, Piská. piská, kabritu. Yorki, jambo, kadushi, piska salu, e tipo di kos ei tabata nos kumindanan i nos mes tabata bai mondi, Bai buska nan. Patrushi, yiwiri, eseinan. Ami ta kòrda un aña mi a bini ku un meneer ki yama, mi ta kòrda su nòmber awor aki. Polako? No, no, Robert, Robert, e tabata hefe di polis na Kòrsou, di komisario. Willems? No, no, no. Dos Robert rumannan. Antonius. Antonius, Su ruman Antonius. Roland. Roland, si. M'a bai ku Nessa ka tur hende konosé defuntu Nuchi ku Deta den kaya di Wilson. Si. Ene nei no ta tin defuntu Papi Koffie tabata hasa su patrushi ku su repa ku su ko e tipo di delisianan ei. Bo no ta mira nan mas. Bo Na- na mi bek bo no ta mira nan Bo no ta mas. mira nan. Anto mi ta bisa ok bon ya awaseru no ta kai pero ama mira patrushi ta bula ama mira para mi ta Mi cura. E por ta laga ta tur tent, pero mester mester ta un tent, tent cu ta bisa te esaki ta Bo ta comida cu nos. sinti e di cu mi bo tin un arte ki nan kende cosa ki bo ta duna un boti biña pone hunto cu ne coki nan cu su repa. Delicia. Delicia. Si, si. Anto bo ta bende. Si. Bo komprendé? Ma komprendé. E pida dai bo ta bo ta boga komo rekomendashon bin bèk ku nan. Bin bèk ku nan. No laga nan bai pèrdí No laga nan bai ta pèrdí. tempu a kambia. Un ta un motivashon. Un motivashon. Rincon ta di masha hopi yuana mi kura na kas ei hopi yuana. Dus bo por konta kuantu sènt bo por a pasa un bon sopi yuana dia di Rincon. Ma komprendé, ma komprendé, si. Dus e kosnan ei nos ke mira nan bèk. I ami ami a bisa mi amigu Julius Clarenda ku ta Posada Barrio mi di kuné bo por hasi un kos nobo si ku yuana. Bo por bende tenderloin di yuana. Dus bo ta saka e karni, naturalmente ta kosta bo bo saka e bèl di karni so sin e wesu, pero bo ta keda ku e yuana si. Pero bo ta kambia pa tenderloin di baka, bo ta hasi tenderloin di yuana. Nos a kome krokèt di yuana. Balchi di yuana, mi tin un amigu den Noord-Saliña ku ta toka kos kinan, el a fayesé. Tomas, amo ta traha balchi di ora di kume amo ta un boneriano di pura se bisa mi koki la prua mi pasobra mi por a klika. Bo por a kere ku ta Balchi di yuana sopa masha dushi kos ta ta anochi. Ke men ke mesun kos nos por hasi mas kos si mester ta imita yo por. Imita nuende. Korekto si. Pasobra mi ku mi tuma pa mi sa balchi so mi ta kue yuana traha balchi yuana so mi redi. Si. Sigur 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 ke men e e e kos si bo sa lo boga p'e. E kos ei nos lo ke. Esei ta parti kuminda. Bistimentu. Na kor na kor mi ta dis mi mi ta bai no ku mi ke pa imitá Kòrsou. Kòrsou bo tin ora nan ta prepará seú, nan tin un kompetensia kon ta mara lens di kabes, nan ta kon ta e bistí. Na Boneiru mi no ta sinti ainda. E kos ei ta trese mi na e punto ku mi kier a bai promé ku nos bai riba parti di otro kosnan. E bistimentu ei tempu ku nos a kuminsá na aña sesenta i na aña 89, Broertje a bisa tur hende, Si bo tin bo paña di saku, bo ta kushi, bo ta kosé bisti e sistema di nos grandinan ku a traha den kunuku e tempu ei. Bo ta bin kaya kuné, anto bo ta hasié na e forma ku bo ke. Tur hende tin mag di drenta ku e parada di simadan wapa. Na e momento ku bo bai pone, bo ta kibra grupo. Pa bo bisuario, bo ta yega un kaminda ku awe tin hende ta bini pa e simadan, anto e simadan ei ta sali den kare di tres or, nan ta mira un par di hende ta wapa den dje komo grupo, pero un ta esei ta e kos. Tur hende mester su tienda ke a para pa warda e simadan, simadan ta sali, anto nan ta kere ku ta esun ku ta bini atardi, nochi ei ku ta esei ta e. No! Loke sí mi ta sigur ku ri den kas gen e komishon pa tene kuenta kuné, pa en bes di pone un banda so ku ta wata pana, pone un òf dos te tres banda pa toka simadan, pasobra ta simadan e E rema i loi. E rema i loi. Sí, na kuenta ku bu sabi buladó ku ta No, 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 e simadan. Sa buladó ta toka otro Sí, kos. Ta kome rema i loi. Esei hopi hende pidi mi den programa awe anochi, Pidi e komishon huntu ku e hendenan pa den pero ami a partisipá ku Watapana e biaha den e parti di marcha kaminda ku mi ta kòrda nos amigu Abito ta dilanti nos bisa bisa tur hende ku nan tin mag di wapa Drenta, drenta pero den nan no ma ta drenta. El a bira manera un kos di para wak na Nan para banda. na banda anto te dos hendenan ku ta bisti so na flor ta no. Si mandanta di nos tur. Di nos tur. I te sai Bruxang a bisa semper, te e fiesta di pueblo. Pero bo tin rason, mi ta wak na televishon, anto mi ta bisa mi kasá, awor e de laatste grupo, bo ta bay mira ku henter e masa ta wapa bi. Lo Bo mira, exacto. Anto einan mi ta kere tin un trabou ku nos tin ku bay tras. Nos tin ku bai konvensé i tre laga hende komprendé nos ta snita ta na aña 89. Sí, mi ta kòrda, mi esta mi ta wapa. Ku simannan ta pasa den kaya na e kuater or sinku or dja tardi. Tur hende. Tur hende ta brilia ku nan nan wapamentu. Korekto, sí. Ora di pasa ku un kos anochi su tu budum budum budum. No. Sí, bo komprendé. Mi sa ku nochi ta No, mi ta komprendé. kaptá Tur un rèspèt pa poco. tur e banda No, otro no, nan sí, ta bini, lógiko, pero nos tin lógiko. ku papia e bèrdat. Sí, pero loke Shaira ta bisa, mi sa pone regla. Mi sa pone regla. Anto einan mi ta kere nos tin ku yega atrobe. Pa nos ban pasobra e hendenan ku ta bini pasobra nan ta bisa bo tende kita sima dai nos ta gusta pa nos por bisa amo ma bai Boneiru mi tambe wapa oh no wak mi ta bisa dos tres hende ta bisti no pasobra nan a kere ku ta ora bo ta bisti so bo ta konta den e parada e no ta asina i mi tin sigur ku e komishon no ta mene esei tampoko pero Un kos mi sa hasi, mi sa bai trega e hendenan bek pa nan komprendé ku ora ke sima tan de tardi Sali ta sali ta pa públiko, pa públiko masa. kompleto masa. No di kuenta di koló di No, no, di no, no, bisti. no, no. Bo ke Komo ta bo ta bo ke bisti? Bo ta bisti na karson kòrtiku ko komo ta Eksakto, drenta? bo ta drenta. Drenta bo bo wapa ban pa riba. Bo te ku e hendenan ta gusta. Bo ta bisa bo tambe al trese, pasobra te kos di nos ke pa nan keda mantené. E pida ku den kuminsamentu tabata ten mas plamá den Rincon. Ta un punto bálido? Ku bo ta bai noord por ehempel bai wak e Forni Kalki, bo ta bai zuid. No, e ta bon pasobra bo ta move ku hende. Pa konosé bario. Sí, pasobra bo ta konosé bario i bo sa ku. Tal ora tin tal demostrashon, ora e kaba nos ta otro banda, sùi, nort ta bai. Anto asina ei ta bon, so hendenan ta plama rònt Rincon i manera nochi bisa nan ta konosé, nan ta konosé e Rincon tambe. Esei ta e intenshon. Dus esei tambe ta un punto ku boso ta bisa. Nos tin oyente? Ah, nan ta yama, nan ta bai yama riba kos. Ok. Oyente, bo ta na liña. Oyente, bo ta na liña. Ahí está. Oyente, bo ta na liña. Bon tardi nochi, bon tardi Nel, bon tardi Yapi. Aki ta papia Marelva Purbiey. Marelva. Ok. Aha, bon ta ku boso. Bon. Tremendo. Un pregunta awor ei. Ku mester plam'é? Mester plam'é manera ántes el a kuminsá. Te na strea di ora tabata tin stand. Sí. Awor aki tambe mester hasiel e manera ta un manera e kaminda di bende kuminda, hasi un food court. No buta tur kos den kaya plamá pa loko. Mi ta hopi orguyoso di e komishon, pero nan tin ku buta orea awe pa skucha kon kos tabata ta. Pasobra e hendenan kai ta bai karpenan ku huntu a kana huntu ku Bruchi Yanga. Korekto. Mi ta keda kada be ripití, kòrda e hòmber Nico Sentiago ku tabata man drechi di di Bruchi. Sigur, sigur, sigur. Nan a bini un plakat, ami no a mira. Pero mi ke mira nan honra e meneer aki, pasobra e ta na bida ainda. Sigur, sigur. Ben Schermer a para komo sekretario di Estado e temp ei, kaminda e, Bruchi Yanga, Nelson, Nico, Nico Sentiago i ami persona, ami a firma e besluit e tempo ei. Bruchi no por a mira e konan ku nan tin awor aki riba kaya aki. Nan ta ke ku e palu, kos di laman, e palunan di laman, kos di mondi, palu di kalbas, tur eseinan e ta kere pa usa. Anto e taba ke pa e pueblo gosa. Anto gosa na un manera nèchi. Mi ta orguyoso di Rincon, manera kos a bai, pero tin kosnan ku tin ku kambia i tin ku papia ku hendenan ku tabata tei kaba. No pa tuma over, pa e hobennan por sigui ku un dia di Rincon. Rincon ta un dia kaminda ku hendenan ta bin manera nan a bisa den Koba, awel den Koba aki tin kos. Hopi bon. Danki Manerva, hopi bon. Hopi bon. Hopi bon. Bo pone un dia berdad ku laga tur hende basha nan ideanan, anto wende ta nota. Nota, si. Nota, nota kon e ta bai. Komishon ta kla habrí pa tuma. E ta kla pa habrí pa tuma, si. Ok, ok. Nos tin oyente mas. Oyente bo ta liña. Oye, ¿qué pasa, Lía? Ey, no, chico, va. ¿Cuándo va? Ya, ya lo contá, ya, pero vai. Vai. Masha, masha great me. Vos a papi ne, pero cosa que está tremendo. A mi reaccionan también, toda sugerencia, vos a papi con disciplina, con respeto y conocimiento. Hopi sabiduría, vos sin brother. Hopi bon. Loco y por bisa, a so mas entender hopi papia también, cu sin hende, Ku ta mira e kos ke bisa, e di Dios laga e kos, dan ke hopi tempu asi, Dios laga e kos ki no bira asina komersial, ke bira manera bo bisa regata tabata a kuminsa kon regata para kaba na nada. Danki mi ta keda te aki. Danki Adi. No, e ta berdad. Mi ta kere un tipo di brainstorm asina ki bo sa nan mester hasi e deri kon mester ta. Sí, I vooral hobennan. Exacto. Sí. Pasobra nan ta bin ku idea nobo nan. Sigur. Anto mi ta bisa break nan, No. pero mester bisa nan kada bes kòrda e fundeshi ta otro si. Prinsipio. Sí, e prinsipio ta otro. Pa yuda nan. Oye, bo ta liña. Bon tardi. Dal bai. Nan ta reclama tocante di e simadan, pero ata e tin e simadan den Union ultimo ei, tur hende ta bula den manera nan ke con cu ta bisti. Esey te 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 intencion toch eigenlijk of locual ke comision ke ke pa hacié mas trempan? Na unda, na unda bo di el a sosode? E ultimo simadan cu tin cu e grupo ta toca tur hende ta balia cu nan trahe bisti, tur Manera nan ta. invitado tur hende. Na, na, den Rincon? Den Rincon toch, esey ta e ultimo toch? No, ta ey ta ey e nos a sinta cu e cos mi amigo. Pasobra cu e simadan cu nos ta bini cune den tres or di atardi ey, e no mag di pasa nuebe or di anochi bay. E simadan ei ta pa e parti di antaño. Anto ta esei nos ke, pa e bishitantenan ku bini. El a tuma lugar tres or. E grupo di antaño e ta chikitu. A Pasobra ku e pueblo no ta, e ta, e ta, e ta, e ta ferwagt, e ta fer. Djei baña esun di Union, ku nan a yama e Union. Ei ta tur hende bula den. Ta ku Robbie de Jong bo ta papia, mi tambe ta ei mi brother, nos a mira otro bon, nos a Ok, Mi ta kapta bo. Laga, laga Nel kontestá, Robbie. Mi a kapta Robbie, ta mi bon amigo, so Sí, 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 no ta diskutí. Pero loke mi ta bisa ta, mi tabata tin kombersa, promé ku mi a bini e programa aki, mi a hasi mi huiswerk, anto mi a papia ku miembronan di e komishon. Ocho ku manera, pa mi tambe purba na komprendé, pa ora mi splika, pa mi Bo sa, bo ta papia ku, sí. Mi ta completamente di acuerdo p'e parti mas lat, no? Caminda cu bo ta haya e otro bandanan popular, laga nos yama asina. Pero ki ta pasa, e parti di wapamentu, no? Di tres or di atardi. Di tres or di atardi ey, bo no por bay aya bo cu cocoyoco, megay, cu ki, cu ki, no. Ta simadan, dan simadan cu mas yega. Anto e ora eynan, pa esnan cu ta bishitante, nan ta bisando nos, nos tin gana di ke wapa. Pasobra manera nan ta dun mei den e parti di union. Sí. Mi ta bisa ku no. Pasobra manera, pero nos ta papiando di e simajan kaminda ku nos ke pa tur hende pa Bale simadan. bale simadan. Oyente bo ta nia. Oyente bo ta No nia. si. Papiabo. No si. Dal bai. No si. Nel, Yapi, bon tardi. Dal bai. Tardi. Aki ta Victor Yanga ruman Nel ta papia. Victor Baba. Sí, Baba. Ok, dal bai Victor. Lokual ku mi kier a bisa ta no. Mira kon grandi Rincon ta. Mi ta kere, mi ta kere ku ta mi so lo por hala kuku den Rincon. Paso su gusta gaba su mes. Pero ami ta un gran hòledor kuku pará huntu ku Nel ku Momo Vinci nos tio. Ke men ami ta un homo ku por hala kuku sigur sigur. Ok. Pero dor di mi malesa. A buta ku e aña aki mi no por hasi nada. Ok. Pero ai ku ta bini ku poder Dios, lo mi no hala un un fòrnu so, pero lo mi buta sinku, seis fòrnu na Ta kandela. palabra. Anto esun ku ke apoyá mi, ke bini pa siña, mi ta libre pa siña tur hende. Danki, esei mi kere bisa. Ah, ta palabra di Victor. Danki, Barbara. E ta mayor di bo of chiki? Awor ta si mayor. E Victor ta bordo di kuku. E ta bordo kuku, nos a hasi hasi e argumento di kuku seka nos tio Vincho. Si. Ah, ok. Awor ki ta pa Malesia el a bisa el por hasi nada aki. Ok, ta komprondibel. Pero otro aña ta riba pia atrobe. Oyente bo ta lia, nos ta yegando na final. Oyente. Si, e locual cu mi kier a trece dilanti no, no ta mi Ibis Rous ta bisa, t'e pueblo ta papia, duna mi mi honor, no duna extranhero honor anto laga mi keda na caya. Masha danki. Nel, ultimo palabra na pueblo di of e comision, na tende hopi cosa. Nos ke ultimo ke? Nos ke ultimo. Nos ke ultimo. Ultimo ultimo. Dal bai. Da, oyente bo ta liña. Ok, bon tardi. Dal bai. Nel, Nel a mete un kos masha bon ori. Ta kos ku mi tambe a pone riba Facebook. E simadan ku ta tin kuenta ku gruponan ta pidi pa nan so por balia e koe ta fout. Pasobra dia simadan e e meta di e simadan ta pa pueblo gosa. Un ta carnaval ta tin cu gruponan y mi por ba ta bin balia anto pueblo tin un para na canto wak. Pasa tanki. Oh Charlie! Charlie eso Hopi di. bon Charlie. Ma anto Charlie. na na tio Pepe di la perdeo na punta cu ta con cari bo bay drumi. Bon, lo ga bo tey. No, Nelda bo san pa du tur bo sa tende hopi cos. Aki den awe riba caya bo san mes opinion. Kico bo san ta cera cune? Bon. No sé, no sé, oyente mas todo, no sé, no sé. No, mi sa que ta. Director do nos un pido tiki mas. Sí. Bo ta ahí? Sí, keda na línea. Dal bai. Oyente bo na línea. Bo duna comentario ainda? Babo radio, babo radio. Ah. Ya, papiao. Sí, papiao. Aha. Mi por duna mi comentario numa? Sí, sí, papia. Ah, ok, ok. Ami ta, ami ta Erika Beuze. Mi ta bini di Kòrsou tur aña pa bin wak di Rincon. Anto e loke a duel mi hopi ta m'a kere ku awor aki mi ta yega haña e kaminda di Rincon drechá nèchi ku lusnan skèrpi ku bo por kore trankil anochi. Anto esei ta un deseo grandi di mi di wak e drechá pasobra e aña aki m'a skohe pa bin keda na un vakantie den Rincon. Ya, di famia Mario ku Ronnie. Mi ta gradisí nan pa esaki, pero ta dor ku e kaminda ta plaser mañan mi keda den Rincon pa mi por biba i den siman e benan i biba tur e kosnan pasobra mi tambe ta den famia den Rincon. Graag mi kier a pidi e hendenan di Rincon tambe ku m'a mira hopi kas bandoná. Ya, lo ta bon pa drecha e kasnan aki, tira moya kore un di nan, nan mor di bisa ku un kamber pa ora e nan ke bin djafó, nan por riu ribou i keda ribou mes tambe. Ya, esaki ta un sugerensia pa pa nan bai traha riba dje. Hopi bon. Ya. Ma, te einan bo kere yega? Masha danki pa bo sugerensia, nos ta apresiá. Ok, danki. Si un visitante di Kòrsou ku ta bisa. Bon, ora si nos ta sera e telefòn ta ultimo. Ultimo, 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 ultimo. Ta bo tin ku sera es. Kòrtiku. Si, dal bai. Rochi, Dal bai. un pregunta ku Rob, un pregunta mi tin. Mi ke sa kiko nan ta pensa over di e gruponan organisá ku a bin ta balia Ku hasi tur eseinan. Nan tin mas keda òf ta eliminá nan? Ok. Danki, Rob. Pa mi sa. Danki. Sera. Kuminsá ku e último problema sa nos a misa. Tur grupo ta bon bini, tur grupo ta keda, no tin nada di haber ku asuntu di grupo. Nos ta bisando ku e simadan ku nos ta papia di di tres or ei ta pa inkluí Tur hende ku a bin bishita Boneiru, di manera ku bo ta wapa bo por mira tur bo bishitantenan otro ku bo bini huntu kuné kanti kaminda pará pa bo pasa wapando den kayanan di. Identidat den berko e grupo No tin e tur otro kos ta grupo keda ta meko. normal ta Pero keda. e e momento ei si bo ke hasié simadan. Simadan. Dan dan simadan. Dan simadan. Korekto. Abo sugerensia sere pa nos sere programa. E loke ku meneer a kaba trese dilanti ora di kasnan bashí den Rincon, tempu di Bruchi Yanga, nos a bini ku e idea ei i hopi kas a wòrdu usá tambe pa hende-nan por a keda. Pero naturalmente tin kasnan di famia ku famianan no ke hasi esei, bo no por konta nan. Pero e loke ku mi ke bisa, despues di dia di Rincon ki anochi tambe bis'é ora, laga nos por. Reuni huntu ku diferente di e gruponan ei na ku komishon, laga nos sinta, Analisá. analisá, anto ban, Tende idea. Sí, tende ideanan, pero no tende so, pero ban traha riba nan pa nan bira realidat. Danki pueblo, boso nan a reakshoná bon, ta nos deseo pa sigui mas, pero te ki nos por yega. Danki na piloto i na. Ami ta tin un, ami mirando e ultimo edishon di 35 aña, mi ta tin un proposishon ku nos a entregá un proyekto den man di gobièrnu e tempu ei pa mas ku dies aña, un porta pa di Rincon dia pa ku edishon 35 Será un porta pa Un porta pa entrada. Shownan danki. Mañana nos tin otro rinconero ku nos ta bay babo san Hulanda, Rincolandia. Elba Mercera ta seka nos mesa. Te mañana. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.